Иахьа ҳашҭа иҭоу артистцәаӡам, акультура занааҭс ирымаӡам, аха дареи ҳареи ҳазлацәажәаша ҳамоуп. Ииашаны ахәыҷы иааӡара, аԥсуа хәыҷ иааӡара, аԥсшәа ирҵара, аҭаацәа ирылшо, ирылымшо. Ари атема хадоуп, акультура иадҳәалоуп. Артистцәа хәыҷқәа ҳҭоуп иахьа, урҭ ашәала идырԥшӡоит ҳашҭа. Бзиала шәаабеит аԥсуа культура ашҭа, агәашәқәа аҳартуеит. Иаразнакы ашәакала ҳалагап, гәалаҟара бзиа ҳзаԥҵаразы, избанзар, ҳашнеи-шнеиуа, убри аҿы ҳнеир ауеит ҳгәалаҟазаара бжьызхуа ҳалацәажәо аҟынӡа, уи азы ҳалагап ашәала. Илашарбагоуп амшьыжь наӡа, амра ԥхоит ара зегь рзы, шәҭыла ҩычоуп са сахьынхо. Ихәыҭхәыҭуа ианасуа аԥша, бзиа ушԥазбо, Аԥсынра! Уара уԥшӡара ихнахуеит адунеи зегьы иурдыруеит, ухьӡ-уԥша акыр инеихьеит Аԥсынтәыла са сгәадура, са сбызшәа иахьа ицәажәоит, ушԥассиру сара стәыла, хьыҵа-хьыҵа сасра мҩахыҵуеит са сгәадура Аԥсынтәыла. Са сгәадура Аԥсынтәыла. Са сымшын шәқәырԥоит, иҽырбоит, сҩызцәа срыцны ҳанавсуа аҟәара, сгәеизыԥшь уара узыҳәан исуеит, бзиа ушԥазбо, Аԥсынра! Уара уԥшӡара ихнахуеит адунеи зегьы иурдыруеит, ухьӡ-уԥша акыр инеихьеит Аԥсынтәыла са сгәадура, са сбызшәа иахьа ицәажәоит, ушԥассиру сара стәыла, хьыҵа-хьыҵа сасра мҩахыҵуеит са сгәадура Аԥсынтәыла. Са сгәадура Аԥсынтәыла. Са сгәадура Аԥсынтәыла. Уара уԥшӡара ихнахуеит адунеи зегьы иурдыруеит, ухьӡ-уԥша акыр инеихьеит Аԥсынтәыла са сгәадура, са сбызшәа иахьа ицәажәоит, ушԥассиру сара стәыла, хьыҵа-хьыҵа сасра мҩахыҵуеит са сгәадура Аԥсынтәыла. Са сгәадура Аԥсынтәыла. Са сгәадура Аԥсынтәыла. Ҳасасцәа, Аԥсуа радио аиҳабы Адгәыр Гәынба, ҩыџьа ахшара раб, Аԥсуа телехәаԥшра ажурналист Асида Малиаԥҳа, хҩык ахшара ран, авидеограф Алхас Џьапуа, хҩык ахшара раб, Аԥсуа телехәаԥшра арежиссиор Оксана Тапаӷәуаԥҳа, ҩыџьа ахшара ран. Иара убас адырраҭара сыцымҩаԥызго Рамина Заде, ҩыџьа ахшара ран. Бзиала шәаабеит. Бзиала шәаабеит. Иахьа ҳгәы шынамӡогьы, ицәгьа-ибзиа макьаназы ҳаҟоуп аԥсуаа ҵас ихәыцуа, аԥсуа хдырра змоу, аҵасқәа здыруа, абызшәа иалацәажәо. Уаҵәы, иахьатәи ахәыҷқәа уаҵәы иаԥсуахома? Иаԥсуахома анысҳәо, апаспорт иану амилаҭ акәӡам изхысҳәаауа, уи гәаҭала, хдыррала, бызшәала иаԥсуахома? Ус ианыҟамла, ҵакыс иамои ҳара ҳҳәынҭқарра аԥхьаҟа? Издыруеит сара сеиԥш ихәыцуа ауаа шыҟоу, шәара, нас, Аԥсуа телехәаԥшраҿы аус зуа есымшагьы ҳаибабоит, ҳалацәажәоит азыҳәан, шәгәаанагарагь здыруеит, шәыхшара зеиԥшроугьы здыруеит азыҳәан, сааигәа шәыҟан, шәаасыԥхьеит. Алхас иааԥхьарагьы зыҟалаз, Алхас иԥшәмаԥҳәыс Ильда дартиступ, лара аԥсшәа лцәыуадаҩуп, ибзиан ишылҭаху илызҳәаӡом, иуҳәо зегьы еилылкаауеит, аха лхәыҷқәа аԥсышәала еицәажәоит. Шәара зегьы аус жәуеит, шәара зегьы шәеилахоуп, аха убри ааны аҭаацәа рзы ихадоу аҵакы уигьы ншәыжьӡом, уи аҭакԥхықәрагьы ншәыжьӡом, аҳәынҭқарра уи аус аӡбаат, ашкол иднарҵаат ҳәа зымҳәо шәреиуоуп. Убри азоуп шәзеизызгаз. Шәара иахьшәызҳаз, шәара аԥсшәа ахьышәҵаз, ишәзырҵаз, шәара шәхәыҷраан ишԥаҟаз уи аҭагылазаашьа? Сара усазҵаауазар, аҩнаҭаҿоуп иахьысҵаз абызшәа, избанзар, аибашьра ашьҭахь иаразнак ашкол ахь сцеит, усҟан аԥсуа школқәа ааӡамызт, ижәдыруеит, еиҳарак Драндатәи ашкол ауп са сзылгаз, уаҟа аурыс сектор акәын иаҟаз. Иара ашкол ахь санцазгьы, аурысшәа сыздырӡомызт зынӡаск, еиҭаган абас арҵаҩцәа исарҳәон. Избан акәзар, арҵагатә шәҟәқәа егьи зегьы урысшәала иаҟан. Анаҩсан ашкол ашьҭахьгьы ауниверситет санҭала, уаагьы аурыс сектор акәын сзылгаз. Зны-зынла сбызшәа дырҩуа џьыршьоит, џьара аинтернет аҿы акы сыҩуеит, ак сҳәоит, егьиуеит. Аҭаацәараҿоуп. Аҩны ахаан урысшәа аӡәы иҳәаӡомызт, сабгьы, сангьы, абыржәгьы. Амала ахәыҷқәа амоҭацәагьы ианроу, ахәыҷқәа иаҳа аурысшәахь иаго иаламго зегьы шәымдыруеи? Уҩыза рыдҟасҵалеит аԥҟара, аурысшәа дара ирҳәаргьы шәара аҭак ршәымҭароуп ҳәа. Иара акыр шықәсагьы ахәыҷқәа, састәқәа ус ргәы иаанагон, хәыҷык рыхдырра еизҳаанӡа, зынӡа аурысшәа аӡәгьы иаҳзымдыруаз џьыршьон. Убранӡа зны машьынала ҳашцоз, аиҳаби сареи, аӡӷаби сареи, аӡә дышьҭысхит, урысшәала дцәажәон. Иара аԥхьа дҭатәан, лара ашьҭахь маҟа ала иҿаҳәаны егьины дҭатәан. Ари урысшәала ҳаицәажәо ҳаналага иџьалшьеит. Уара урысшәа удыруама ҳәа дсазҵааит ашьҭахь дахьтәаз. Заҟа шықәса лхыҵуан? Нас усҟан абас хԥа-ԥшьба лхыҵуан. Нас сҳәеит, ари даурысуп, сҳәеит, издырӡом, урысшәала уиоуп сызиацәажәо, лҳәеит. Ҳара ҳаԥсуаами, узцәажәо урысшәала ҳәа абас. Са исгәалашәоит, нас, ҳара ҳақәра анмаҷыз, нас, ҳанхәыҷқәаз, аурысшәа, исҳәап, имодаӡамызт. Ҳа ҳацәыԥхашьон урысшәала ацәажәара. Уажәы ирзымҳәозаргьы, абри, ишԥарҳәои, ирҳәо, ибзианы ирҳәошәа ргәы иабоит, иаҵаҽырбо, нас, ирҳәарц иалагоит, рыԥсшәа ныжьны аурысшәа. Урысшәала зегьы ҳцәажәоит иахьа, аха нас, сара, ишԥарҳәо, схәыҷқәа рҿгьы принцип хадас исымоуп, схәыҷқәа ԥсышәала рацәажәара, урысшәала акы исазҵааргьы аҭак рысҭаӡом. Сара Ҷандара сиит, аԥсуа қыҭа цқьа. Ҭаацәараҟны ԥсышәоуп иҳаҳаз, иахьагьы иҳаҳауа убри иоуп, иԥшьны абас иаауеит ибжьамхаӡакәаны. Ҭаацәа рнаҩс, нас иара ашьха ицоз ауаа срыццон. Ашьха ахатәы бызшәа амоуп, ахатәы терминологиа амоуп, уи нас шьҭа хәыҷык иухшыҩурҭбаарц азыҳәаны. Ашкол аҿы арҵаҩцәа, иара аҿарацәа, усҟан ахәыҷқәа ҳаицәажәараҿгьы ԥсышәалоуп, аурысшәа ахархәара зынӡа иамаӡамызт, аурысшәагьы ҳаздырӡомызт. Нас аӡҭалара, уи ахәыҷы иԥсҭазаара ақыҭаҿы ишыҟоу еиԥш, аӡҭалараҿы аҿар еиқәшәон, уаҟа зегь ԥсышәала акәын. Уи усҟан ҳагьазхәыцӡомызт, абри аԥсшәа мамзаргьы даҽа бызшәак ҳәа, ус иара ус ишьақәгылан иҟан, ус иаауеит, нас усҟантәи ахәыҷы ихәыҷреи уажәтәи ишеиԥшым хәыки шьхаки ирыбжьоуп ҳәара аҭахума, аамҭа иҿыцу аформақәа цәырнагоит, иҿыцу аглобализациа иаҳхаԥаны иҟоу абри зегь ҳаиҟаразтәыр зҭаху, иҿыцу ахархәагақәа цәырҵуеит, егьиуеит. Уаанӡа телевизорк ҳаман ахы унықәсыр, аарлаҳәа акы аҳәон, уацрыхалар акәын. Аиеи, уацрыхалар акәын, уигьы аиқәаҵәеи ашкәакәеи ракәын иунарбоз, убри акәын информациа хадас иҟаз. Ари асахьагьы, амультфильмгьы, нас усҟантәи аамҭа азыҳәангьы зегь злааӡоу жәдыруеит, нас еиқәлацәа ҳауп еиҳарак итәоу. Урҭқәагьы зегь ҳа ҳҟынӡа иааиӡомызт, хаҭала сара сҿы иаҳҳәозар, избанзар аканалқәагьы зегьы ҷҷаҳәа иунарбаӡомызт. Уажәы иуҭаху зегьы уахәаԥшуеит, аха абри иҭшәан узҳәаӡом ҳара ҳхәыҷра. Абри иҭшәан, абри хәыҷык, абри ахәыҷы зегьы иуҭарц иуҭахуп даныхәыҷу, абри аинформациа аганахьала адунеи адырра, ихшыҩ арҭбаара, ихдырра арҭбаараҿы алшарақәа маҷын, убри абызшәа аиқәырхараҿы, абызшәа иҳахшыҩзышьҭраҿы хаҭала исыцхраазшәа збоит сара, нас ԥсыдыз ҳацыԥхьаӡа ихшыҩшәоит, усҟан иаҳагьы еиликаауеит абызшәа аҵакы, абызшәа ахаҭа закәу аԥсҭазаараҿы, уи ада сара схаҿы исзаагаӡом сыԥсҭазаара, ахәыҷқәагьы аԥсшәа рзымҳәо ианыҟала нахыс, са исзеилкааӡом адунеи аҿы нхашьа шыҟало. Уи са сарцәаӡом, сыртәаӡом, убыс иҟоуп иахьатәи схәыцра. Шәара шәхәыҷы ашкол ахь дныҟәома, шаҟа ихыҵуеи? Сынтәа актәи ашкол ахь дцеит аӡӷаб аиҳабы. Убри ишԥаҟоу аҭагылазаашьа ашкол аҿы аԥсуа бызшәазы? Ашкол атәы ҳҳәозар, раԥхьатәи амш инаркны, ҳара ҳхәыҷы ашкол ахь дцеит, Баграт Шьынқәба ихьӡ зху Аҟәатәи абжьаратә школ ашҟа, ахәыҷы, Актәи. Аиеи, актәи ашкол. Ахәыҷы ашкол даҳҭоит ҳәа адокументқәа еизганы ашкол аҿы ҳаннеи, ашкол саныҩнала, са сымнеиӡацызт уа. Оумашәагьы избеит, нас, оумашәагьы изубои, аха аинформациа ашкол аҿы иаану зегьы, икыду зегьы ԥсышәала, алитература аганахьала хазы аибашьцәа ирызку акәакь. Нас арзаҳал ҳаҩуан, нас ҳнеиуан, иалаҳҵон адокументқәа, ԥсышәала ицәырыргеит зегьы. Сара исыздырӡом усбарҭак Аԥсны иахьа ԥсышәала документк цәырызго. Иҟаӡам. Избанзар, убри нызба нахыс иаҳагьы нас уи ашкол аҭалара ҩымзҟа шагыз ауп, заа адокументқәа алоуҵар акәын, иаҳагьы сгәы шьҭнахит, иаҳагьы ҳгәырӷьаҵәа ахәыҷгьы иласҳәеит, егьит. Нас уажәы ашкол аҩныҵҟа аҭагылазаашьа ҳәа ананыбҳәа, уаҟа иаҵанакуеит ҳәа исыԥхьаӡоит ашкол хәыҷқәа рыбжьара рхы иадырхәо абызшәа. Актәи ацәыббра акы азыҳәан ахәыҷы ашкол ахь днаҳамгои, нас ҳнапы аанкыланы ҳаннеи нахыс, сдунеихәаԥшышьа даҽакалашәагьы иҟалеит уҳәаратәы иҟоуп, ԥсышәак смаҳаӡеит сара ахәыҷқәа рыбжьара. Арҵаҩы иаразнак слазҵааит актәи амш аҽныҵәҟьа, нас уи иалылдраазеи макьаназ, ахәыҷқәа дара еибадырыр акәын, еицәажәар акәын, аԥсшәа здыруа ахәыҷқәа ыҟоу ҳәа. Избанзар, схәыҷы, ҳхәыҷы, нас, сышәҿаԥхьа саҭамыз, аха аԥсшәа лдыруа, рықәра иақәнаго, аԥсшәа лдыруа ашкол аҟынӡа днаҳгеит. Нас уи ашкол дабароуп ҳәа акәӡам, анаҩсгьы аус утәуп, иҟаҵатәу рацәоуп, аха ахәшьҭа ахәыҷқәа рыҩныҵҟа дара рыбжьара рхы иадырхәароуп рхатәы бызшәа. Уи иахьатәи ҳакласс аҿы иҟан збаӡом сара, ҿыӷәӷәала исҳәар сылшоит. Уи акы, аҩбатәи аҭаацәа рхәыҷқәа рыманы ианааиуа, ахәыҷқәа анырго аԥсшәа рҳәо саҳаӡом. Актәи ашкол иахьатәи актәи Б класс аҭаацәа. Дара хаҭалагьы ирасҳәар сҭахуп, еизарак ҟалар ҳаицәажәар сҭахуп, иаартны ҳаицәажәароуп. Ахәыҷы ан, ма аб ихатәы бызшәала данимацәажәа нахыс, ихдырра ус ишьақәгылоит, уи ихдырра анышьақәгыло аамҭа ҭагылоуп актәи, аҩбатәи, ахԥатәи акласс дазусҭоу иара аԥсҭазаараҿы, иахьаирхәои, адунеи аҿы са сзыҟои, сзазусҭада ҳәа азҵаара нцәырҵуа аамҭазы, уи анаҩс иҟаларгьы ҟалоит, заа иҟалар ҟалоит аӡәы иҿыха, убри аамҭа азыҳәан иара ибызшәа закәу, ибызшәада ԥсыхәа шимам ихдырра аҟынӡа аниузнамга, ахархәара анумҭа нахыс, анаҩс ушьҭа даара иуадаҩхоит иԥсабаратәу аԥсуа бызшәаҵәҟьа ахархәара иоурц азыҳәан. Са исҳәаӡом, аӡә лингвистхааит, дбызшәаҭҵааҩхааит, аха уаҩԥсы иҿахәы ихатәы бызшәала ианизымҳәа нахыс аԥсҭазаараҿы иԥсы ахьынӡаҭоу акы игзаауеит. Ахәыҷбаҳчахь дныҟәозма аиҳабы? Аи. Убрагьы ишәылшама абызшәа? Уи даара интересуп. Хәыҷбаҳчахь дцеит, лгәыԥ цәгьаӡамызт. Ибзиан лгәыԥ, аӡӷаб лгәыԥ. Арҵаҩгьы зегьы иара ахәыҷбаҳчаҿы еиҳа уа арҵаҩгьы илылҭаз даараӡа ирацәоуп, аиаша уҳәар, иаҳа еиӷьуп. Ахәыҷбаҳча иахьӡу? Ахәыҷбаҳча «Аччаԥшь» ибзианы, лҵшәа бзиала ихлыршеит ҳәа сгәы иаанагоит, арҵаҩгьы, ларгьы, лбызшәагьы, нас ахәыҷбаҳча илнаҭаз рацәоуп абри, нас, уи злымҭо, нас ашықәс аамҭақәа роума абри иаҭаху ахәыҷы иқәра иақәнаго аҟара лоут, уи аганахьала исҳәаӡом, аиҵбы иҿы иҳамоуп апроблема игәыԥ аҿы. Уа ԥсихологиатә зҵаарагьы цәырҵуеит. Аиҵбы игәыԥ аҟны дара ҩышықәса рыбжьоуп, нас, убас аамҭа аҽаԥсахма убрасҟаара сыздыруам, есышықәса еицәахоит рҳәоит, нас арҵаҩцәа ирҳәо саҳауеит. Игәыԥ аҿы аԥсшәа, ԥсышәала аԥсшәа ахархәара амаӡам ахәыҷқәа рыбжьара. Нас иара дыԥхашьоит. Аӡәызаҵәык ибзианы иацәажәо аӡә дыҟоуп, уи иҩызцәа гәакьақәоуп. Ахәыҷы ақыҭа дадҳәалоуп, мызла данымаауа ыҟоуп, дыӷәызиоуп иара, агәы, Мықә ақыҭа датәуп. Ахәыҷы даныргылак, абри дзымаауеи, абри дзымаауеи, дзымаауеи ҳәа азҵаара рацәаны иқәиргылт, избанзар, иара иоуп дзацәажәо. Дара рҽеидыркылоит. Хазы, ус исҳәар сҭахӡам, аха, ишԥасҳәари, дхьысҳаушәа, арҿиараҿы дхьысҳаушәа дубоит егьырҭ рыбжьара. Избанзар акомплекс. Иара ихы убас ибома, егьырҭ раасҭа? Сара избоит. Са схәыҷқәа рҿгьы убас иубома? Агәыԥ аҿы сахьрыхәаԥшуа убас избоит, избанзар егьырҭ реиԥш активра ааирԥшӡом. Избанзар иҟаӡам акоммуникациа. Акоммуникациа. Асида, санхәа лыхьӡгьы сҳәеит, аха Асида аӡхы длымоуп зынӡаскгьы. Зынӡа, аха ҩбаҟа сааҭ аамҭа ԥшааны ирласны боуҳашьҭуеит ҳәа лаҳәан даазгеит, адырраҭарахь деилахәуп. Асида джурналист бзиоуп. Илыдуҵазгьы есымша ибзиан иҟалҵоит. егьа дыццакуазаргьы, егьа ус лымазаргьы, иҟалҵо анҵамҭа ибзиан игәылҭәаан иҟаҵоуп, иааихьшьны сыццакуеит, схәыҷқәа сзыԥшуп, скалҭ иахьынҳалоуп ҳәа акәымкәа, ишахәҭоу еиԥш иҟалҵоит лнапы иану атема. Убри ааны лхәыҷқәагьы аԥсшәа длырҵоит. Уи аамҭа шаҭаху агәра ганы сыҟоуп. Убригьы бҽахьыбыгӡароуп, избанзар, ба бзы ихадоуп, бара ибҳәар ауеит, иахьа репортаж, спецрепортаж ҟасҵароуп, аамҭа сымам, иахьа иахәаԥшаат аурыс мультик ҳәа. Уаҵәгьы убыс еиԥш, уаҵәы ашьҭахь нас еиқәылоит. Бара ишԥабылбыршо абри, есымшагьы аԥсышәала драцәажәо, идлырҳәоит аԥсшәа, ирымҳәаргьы мчылагьы идлырҳәо, уи џьабаами, бара ишԥабылбыршо убри? Раԥхьаӡа инаргыланы, иара абызшәахь, абызшәа сшазыҟоу атәы ахьысҳәо, уи даараӡа угәы иҭаҵәаху зҵаароуп, избан акәзар, иара Ешыра сиит, сааӡеит, нас ашкол ахь, аҳабла ҿыц иҟоу ашкол ахь ҳцеит сара, ахәбатәи абжьаратә школ ахь. Уаанӡа ҳбызшәа ҳзырҵаз ҳҭаацәа роуп, жәаҳәарада, аха саб есқьынгьы убри инаҵшьны иҳәалон, шәбызшәа шәзымдырыр, ишәылҵо башоуп, уи нас ишиҳәоз ҳҳәозар. Уи даараӡа акыр шаҵанакуаз, абас ҳгәаҟынӡа, ҳхаҟынӡа инеигеит. Насгьы уи аибашьра далахәын, аибашьра ҟалаанӡагьы агвардиа далахәын, аибашьра анынҵәагьы дышчмазаҩызгьы, ахәрақәа шимазгьы Галҟа дцалон, арра маҵзура инапы алакын. Изхысҳәаауа, убри иԥсадгьыл ахь абзиабара имаз анаҩсгьы, иҭоурыхи итәыла аҭоурыхи абызшәеи убри даараӡа акалашәақәа дазыҟан, убри ҳаргьы ҳазыҟаиҵеит убас еиԥш. Убри даараӡа ашьаҭа анызкылаз иара иоуп ҳәа сҳәар сылшоит, убри аҟнытә ҳхәыҷқәа рааӡараҿы сара аиҳәшьагьы аиашьагьы дсымоуп, ахәыҷқәа ҳамоуп ҳазегьы. Даараӡа ҳацклаԥшуеит абызшәа адырра. Избан акәзар, еилкаауп, ҳазегьы ҳаҳахьеит, збызшәа ззымдыруа иҭоурыхгьы шимам, итәылагьы шимам, уи иаҵанакуа даараӡа акы, даараӡа ирацәоуп. Изхысҳәаауа, ахәыҷқәа анҳау, нас ҳҭаацәараҿы, сара еилыскааз, иахьа ибжьаужьыз, инеихьшьшәа узызнеиз, уаҵәы иҩынтәны иуадаҩхоит. Убри аҟнытә аусура аныжьра сара сазхәыцӡомызт, нас ахәыҷқәа, аҭаацәара уи еилкаауп, аха сусурагьы сыхәеит сҳәарц сылшоит абри схәыҷқәа рааӡараҿы. Избан акәзар, адекрет аҿы иҟоу аԥҳәызба хәыҷык лыхшыҩ азылмышьҭыр алшоит, еиуеиԥшым азҵаарақәа еиҳагьы инарҭбааны. Сара аус зуан аҟнытә ари зегьы еилазыгӡон азы. Издыруан аԥсуа бызшәа ахәыҷқәа рызнагаразы алшарақәа иҳау. Есышықәса хәыҷы-хәыҷла аметодикақәа цәырҵуан, ашәа ҿыцқәа цәырҵуан, амультфильмқәа цәырҵуан, ицәырҵит аинтернет аҿы еиуеиԥшым афильмқәа аԥсшәахь еиҭаго. Сеиҳабы 8 шықәса ихыҵуеит, уи шықәсыки хышықәсеи рҟынӡа усҟан уиаҟара ирацәаӡамызт алшарақәа, сара схала аус идызулон. Ус еиԥш, ишԥа, ԥсышәала сиацәажәон. Ԥсышәала сиацәажәон. Дании, мызкгьы ихыҵӡомызт, иара убри инаркны баша ԥсышәала сиацәажәон ахәыҷы. Иҟан аҭагылазаашьақәа, изҳәақәоз, уи зегьы акоуп, аурысшәа иҵароуп, имамоу, сара уи саҿагылон. Аҩнгьы, нас, ус иҟоуп аҭагылазаашьа, санхәагьы сабхәагьы урҭ акыр шықәса Москва инхон. Еилкаауп, нас, рабгьы уа диит, дааӡеит, аха Аԥсныҟа дхынҳәит, ус игәы иаҭаххеит. Аиеи. Москва дшынхозгьы, Аԥсны иҟаз иара даҷандаратәуп ихаҭа. Уа иашьцәа дрывагылон, дрыцхәмаруан, ианыҩеидасагьы нас, игәы арахь есымша дхынҳәыр иҭахын. Изхысҳәаауа, уара, иҟалазар ҟалап, абас еиԥш џьоукы иззеилымкаауаз иԥсҭазаара, абас еиԥш хәыҷык ишаԥырхагахо аԥсшәа иҳәоит ҳәа даналагоз, хәыҷык ииашақәам иажәақәагьы ихыччар акәым, аха нас дыԥхашьо далагеит аҳәара. Аха ус шакәугьы, ахәыҷқәа рааӡараҿы иара изныкымкәа изныкымкәа иҳәоит, бара ԥсышәала бцәажәала, аԥсшәа рҵароуп, саргьы уи асаҳәара аҭахӡам, усгьы издыруеит, сара проблемас исоуз уи, рааигәа-сигәа иҟаз ауаа аурысшәа аҳәара ианалагоз, ԥсышәала шәрацәажәала, аурысшәа рҵоит уи, саргьы ус акәын сшыҟаз, ашкол санҭалоз ауп аурысшәа анысҵа. Уаанӡа ашкол ахь ҳҭалаанӡа ателехәаԥшра ыҟан, жәаҳәарада, аха уи маҷын ҳаԥсҭазаараҿы, Адгәыр ишиҳәаз еиԥш. Асида, ақыҭахь ахәыҷқәа жәгалома? Ақыҭахь, ааи. Ақыҭахь са изгалоит. Ианысцәыуадаҩугьы абыржәы, нас, ахәыҷы диаанӡа, иаҳҳәап, ахԥатәи ахәыҷы диаанӡагьы, отпуск санца, исцәыуадаҩын, аха изгеит ақыҭа рахь, санду дыҟоуп Аацы ақыҭаҿы. Уа ирымоуп анхара ду, арахә, ашәахә уҳәа зегьы, ахәыҷы адәы днықәлар, ибарц, иаҳарц, илшо зегьы, даараӡа аинтерес аман, рыманы, шьыжьнаҵы арбаӷь анҿнаҭлак, иааԥшны, рҽааилаҳәаны агәарԥ иқәлон. Нас аӡиас ахь иаҳгон, егьи изхысҳәаауа, аԥсышәала уа усгьы ицәажәоит, еилкаауп, аха ари ҳақалақь иеиԥшым аԥсабара уа ианагәылалакгьы ахәыҷқәа зынӡа ҽакала рылақәа цырцыруа, ари ҳдырында, ари еилаҳкаанӡа, ари закәи, нас рыԥсшәагьы иаҳагьы иҿиоит, убас ажәакала, Аҷандарагьы ҳцоит, уаагьы абаҳча инҭалоит рабду дрыманы, ари агәыбжьанытә даараӡа аинтерес лкуп, даара лыбз, шԥасҳәари, Иҵарума? Лексика, лыбзгьы ҵаруп, лыхшыҩгьы абнахь џьара ԥхьаҟа дхәыцуеит, уи акалашәақәа деибыҭоуп. Изхысҳәаауа, даараӡа дласуп азы, зегьы имылдоит, абаҳчагьы дҭалоит, аҩнгьы имылдоит, иахьабалак дыҟоуп, агәылацәагьы рҿы дцоит. Ажәакала, абас исылшоит, Ешырагьы, жәаҳәарада, саб иҩнаҭахьы уахьгьы ҳцалоит. Ақыҭа са сзыҳәан даараӡа акраҵанакуеит, ааи. Нас бара брыцуп, агьуп, нас ҳаргьы ус ами, дҳарбоит, аҵла закәу, алаҳашәыр, ақәыр зҳәаз еиԥш, аха абыржәы, нас лассы-лассы ақыҭаҿы ирызҳауеит, нас схәыҷқәагьы, аха гәыла-азла ақыҭаҿгьы урысшәала ицәажәон. Ахәыҷқәа, ақыҭа Убри а-Wi-Fi ыҟоума? Ателефон аҿы. Мамзаргьы иаҳҳәап, абас џьара еизарак, цәарныҳәарак ҳамазар, ҭаацәала, нас ирацәаҩны ҳанеизо, ҳашьҭра ҳауа, ҳҵакыра, ателефонқәа кны инатәоит ахәыҷқәа зегьы. Уагьы ақыҭараҿы, иаҳҳәап, уажә сара санду лқыҭаҿы ҳазегьы сан лышьҭра нас ҳахьеизо, аԥсышәала ицәажәаӡом ахәыҷқәа. Сара уажә исгәалашәоит, ҳара ҳаныхәыҷқәаз, ҳаҳәшьцәа, ҳашьцәа ҳа ҳахь ианаауаз, дара ақалақь аҿы инхон, ииит, иааӡеит, аха ахаан урысшәала ҳаицәажәаӡомызт, дареи ҳареи аԥсышәала ҳаицәажәон. Аха уи уажәы Абри иҵегьы исзеилымкаауа иџьасшьон, ахәыҷы ихарои, иҭаацәа идмырҵазар? Ну, издыруа, ԥҳәызбак ус салҳәахьан, сҭаацәа абыржәгьы срыцәгәаан сыҟоуп, аԥсшәа ахьсыдмырҵаз ҳәа. Ахара ҳара иҳадырҵон, ҳара ҳауп нас изыхҭнырҟьауаз. Аиеи, ахәыҷқәа ианрызҳалак, абызшәа ианаамҭаз ианырзымҵаз, абри заҳадмырҵеи ҳаныхәыҷқәаз ҳәа рымҳәар алшаӡом. Аха абри дара аҭаацәагьы ирҳәошәа ҳахьазар акәхап, исыздырӡом, аԥсшәа сызҳәаӡом ҳәа. Уара, Аԥсны уизар, Аԥсны уааӡазар, аҷҷаҳәа узымцәажәозаргьы, ну, аԥсшәа узеилымкааҵәҟьо, ԥсышәала ҩ-ҳәоук узымҳәо, рыцҳарас узыниеи? Ирҭахым, ирзымдыруа, убри азҵаара сзеилкаауам. Аиҳабы ианизҳауаз, нас аҩны саҟанаҵ саргьы. Аԥсуа мультфильмқәа ҳәагьы уажә уеизгьы-уеизгьы изаҿаскӡомызт. Аҭырқәшәоуп ииҵаз, аҭырқәа мультикқәа изаҿаскуан, аҭырқәшәа иҵеит. Избанзар, лыԥшәма Ҭырқәтәылантәи аԥсуаа дреиуан. Ахәыҷбаҳчахь данцаз, нас хышықәса анырхыҵуа, ара ишаԥу еиԥш, «Как тебя зовут?» ҳәа, нас агәыла-азла адәахьы данырбалак, ианиазҵаалак, «Ничего страшного» иҳәон, иаанагаз издырӡомызт, убри «ничего страшного» ахьынтә иааигаз сыздырам, аха изхысҳәаауа, анацәа. Сара исымоуп аҩызцәа, иаргьы нас Ҭырқәтәылантәи дааит ара ҳџьынџьуаҩы, иԥшәма аурыс школ далгеит. Аурысшәа ауп илдыруаз, аԥсшәа зынӡа илыздырӡомызт, аха нас ахшара анрау, лыԥшәма аԥсшәа издырӡом. Уи бҩыза лтәоуп ибҳәо уажәы. Аҭырқәшәеи аурысшәеи ауп нас иидыруа. Иԥшәмагьы иаргьы урысшәала еицәажәоит. Аха ахәыҷқәа аурысшәа рыздырӡом. Абыржәшьҭа, нас, ахәыҷ баҳчахь, ашкол ахь иныҟәо ианалага, ирҵеит. Уи зыбзоуроу аԥсшәа. Аԥсшәа мацара. Аиеи. Избанзар, ран аԥсышәала драцәажәоит. Ларгьы лбызшәа лырбеит, илҵеит, ахәыҷқәагьы, ииашаны илымҳәозаргьы, ишԥасҳәари, иакәымны акы лҳәозаргьы, аԥсышәала. Аԥсышәала драцәажәоит. Абри гәасҭеит сара, ҳџьынџьуаа уахьынтәи иааз рҭаацәарақәа рҿы шамахамзар ахәыҷқәа зегьы аԥсшәа рҳәон. Ахәыҷ баҳчақәеи ашколқәеи рҿгьы убас ауп. Абас нас идырҵоит. Ари рҭаацәа, аб изымдыруазаргьы, абри ихәыҷы аԥсшәа иҵар иҭахуп азыҳәаны, ахәыҷқәа идырҵоит ҳџьынџьуаа. Ицырцыруа уа умшын, уга ушьха гәыҭбаақәа, сахьцалак уара узын, ашәа сҳәоит аԥсышәала. Адгьыл ҷыдала ишоу, Анцәа иҭыԥ имал хәыҷы, са сыԥсадгьыл сызкәыхшоу, схәыцра уалоуп есыҽны. О, Аԥсны иуеиӷьу тәылак, иҟалом ҳазыбзанҵы. Дҿыцны имҩахыҵуа гәыла, дхынҳәуеит есааира игәы разны. О, Аԥсны иссироу адгьыл, сажәеинраалақәа зызку, аԥсуа имч иара ишьамгьыл, амрахь ишәахо схаԥу. Иҟан аамҭа цәгьақәа, ужәҩан иаҵәахуан ақәа, умра нымхоз имцаха, имариамызт ахәрақәа. Меигӡара хда ԥхьаҟа ицо, ирыхьчеит уҳәақәа. Убираҟ лаша зхаԥо, изызку уҳәақәа. О, Аԥсны иуеиӷьу тәылак, иҟалом ҳазыбзанҵы. Дҿыцны имҩахыҵуа гәыла, дхынҳәуеит есааира игәы разны. О, Аԥсны иссироу адгьыл, сажәеинраалақәа зызку, аԥсуа имч иара ишьамгьыл, амрахь ишәахо схаԥу. О, Аԥсны иуеиӷьу тәылак, иҟалом ҳазыбзанҵы. Дҿыцны имҩахыҵуа гәыла, дхынҳәуеит есааира игәы разны. О, Аԥсны иссироу адгьыл, сажәеинраалақәа зызку, аԥсуа имч иара ишьамгьыл, амрахь ишәахо схаԥу. Сара исыхьӡуп Лакоиа Милада, исхыҵуеит 12 шықәса. Аҵара сҵоит Виктор Аргәын ихьӡ зху Гәдоуҭатәи абжьаратә школ номер 2 абжьбатәи акласс аҟны. Сара сабду ихьӡуп Владимир Константинович Лакоиа. Аибашьра далан, ахы инаркны аҵыхәанӡа аибашьра ихигеит, изеиӷьасшьар сҭахуп агәабзиара, аибашьра ҟамларц. Сабду, иҭабуп аиааиразы. Сақәшәақәахьеит, сара аԥсуа бызшәа сыздырӡом, аха саԥсыуоуп, ишыбҳәаз еиԥш, атәылауаҩ шәҟәы сымоуп аԥсуа. Аԥсшәа бзиа збоит, аха исызҳәаӡом, аха саԥсыуоуп ҳәа схы сыԥхьаӡоит, иҳәеит. Абри азакәан, абызшәа иазку азакәангьы саԥхьа иқәуп, иара урысшәалоуп ишану, иара аԥсышәала иҟаӡам, иџьоушьаша. Аха иара убрагьы иануп, абра аԥхьаӡа ианалаго, ԥсышәала иуҳәозар, абри адоуҳатә культура ахәҭақәа зегь реиҳа ихадароу акы акәны иҟоуп абызшәа ҳәа ануп. Ауаҩы ихдырра аарԥшраҿы, ауаҩы ихаҭара аарԥшраҿы, насгьы иара шьақәнаргылоит. Уи акы, ҩба, даҽакы Адгәыр иазгәеиҭазгьы гәасҭар сҭахуп, абри аусбарҭақәа иҟоуп, абарҭ ақьаадқәа, қьаадла быхьшәала ҳамҳәо, абарҭ аусбарҭақәа зегь ԥсышәала иҟазароуп зегьы. Уигьы ус иаҟаӡам, иахьынӡаҳдыруа. Репатриациа саҭамыз, уажәахьала ԥысҟоит. Министрцәа реилазаараҿы иаҳҳәап, аизарақәа аныҟоу, ҳара аҭыхрақәа рахь ҳанцо, ҳхы иаҳархәоит уахь инарго ақьаадқәа. Репатриациа иеиқәдыршәо адокумент, ус иаҳҳәозар, хыԥхьаӡарақәа, иҟоу зегьы иҳәатәу убра, нас, аизараҿы убри зегьы аԥсшәахь еиҭаганы, иџьоушьаратәы абас еиԥш, 20-ҟа бӷьыц еиқәыршәаны есқьынгьы имоуп ауаҩы, Енвер Чамагәа. Уи даараӡа ҳгәы иахәоит ҳара ианаҳбо. Изыхдырҳарак ус иоуп, аха шамахамзар жәлар реизараҿы иҳаҳаӡом, иара асаитқәа аауртыр, азакәанқәа ԥсышәала иҳамаӡам, ижәдыруазма шәара, ижәдыруазар акәхап, сара агәра згаӡомызт аԥсуа бызшәа иазку азакәан ԥсышәала иҟаӡам ҳәа. Иара ахаҭа иануп абра, изакәызаалакгьы иҭужьуа абарҭ азин, хьчаратә азин, иаҳҳәап, еиуеиԥшым актқәа ирызку зегьы оригинал ҳәа иоуа абызшәа аԥсуа бызшәа акәзароуп. Уи нас ииугар ауеит, аурысшәахь ииугар ауеит, даҽа бызшәак ахь ииугар ауеит. Аха изхысҳәаауа, абрахь санааиуаз, абри бызҵаара ԥҭиаанӡа самӡан. Ус сазхәыцит, сышԥазыҟоу абри аԥсуа бызшәеи сареи ҳашԥеизыҟоу, насгьы абри аҟара ахәыҷқәа изыдурҵо ишԥаҟалеи ҳәа сазҵааит, аурыс школ дҭан, аурыс университет салгеит. Схәыцын, ус схахьы иааит, абри ҳанеицәажәаз, бареи сареи аҭел банзасыз нахыс, амҩа сықәын, џьара сцон аҩны, мҩабжара снеихьан, абри абжара сааҟәнаҵы сазхәыцуан. Убиза схахьы иааит атермин, иалоугалар сыздырам, аԥсуа бызшәа азинхьчаҩ. Сзиндырҩӡам сара, аха аԥсуа бызшәа азинқәа зыхьчоз сыруаӡәкзар ҟалап, избанзар абра итәоу зегьы ус шәоуп ҳәа соуп. Избанзар, иахьсылшоз зехьынџьара аҩноума, ишыбҳәаз еиԥш, абри аҽы мышкы иалагӡан урыс ажәак саҳар, мамзаргьы даҽа ажәак. Ирықәҿысымҭыр ауӡом, ԥсышәала ирықәҿысымҭыр ауӡом. Сгәы ԥнажәоит абри. Сан ус лҳәон, бара ахәыҷқәа акомплекс рылабааӡоит урысшәала ианцәажәо, ус ҟабымҵала, аҩны иандәылызцо ҟалахьеит, аԥара анрымысхуа, рыфатә ахәа анрымысхуа ҟалахьеит. Уаанӡа Шәара ус ҟашәҵозма? Сара исылҭеит азҵаара. Сара, шәара шәгәаанагароуп еилыскаарц исыхәҭоу, аха сара, уажә иаҳҳәап, сара ирацәаны аусура аамҭа сырӡуан, аха са стәқәа аԥсшәа ахьырҳәо сан илыбзоуроуп, Адлеиԥҳа. Илааӡон, лара лнапы иҵылхит схәыҷқәа зегь. Сара аусура азыҳәан алшара сылҭеит, аҵара азыҳәангьы алшара сылҭеит. Лара дагьырҵаҩуп занааҭла. Илааӡеит аԥсшәа, дара идлырҵеит, ирдыруеит. Убырҭ аԥсшәа рзымдыруазгьы сара заҟа сарԥхашьоз ҳәагьы схәыцуеит. Ԥсышәала ианеицәажәо иахьсаҳауагьы са сгәы дууп, изааӡа. Ари аха изыбзоуроу сан лоуп. Луман хышықәса ихыҵуан зны. Ибгәалашәома уи? Зны убыс Краснодар хәышәтәырҭак ҳаднагалеит ҳахьнеиз, нас иҭарымҩуеи, история болезни ҳәа иахьылыҩуаз, ахәыҷқәа рҳақьым ус анылҵеит, отстаёт в развитии речи ҳәа. Избанзар, дахьиацәажәоз, иаалҳәоз азҵаарақәа зегьы-зегьы аҭак ҟаиҵаӡомызт, изеилкааӡомызт. Нас уара ииашаӡам ижәҩа, сҳәеит, нас аҭак ҟаиҵаӡом, исҳәо акгьы изеилкааӡом, ажәак иҳәаӡом, лҳәан. Шәаалеи арахь шәсышьҭалан, сҳәан, ҳааит апалатаҿы. Аԥсышәала азҵаарақәа исҭо аччаҳәа далагеит ацәажәара, дҳаршәаҳәеит, дҳаркәашеит зҳәаз еиԥш, ауардын иазааргӡан ашәақәа, ажәытәшәақәа зегьы иҳәеит, ианду илырҵахьаз зегьы, нас илыԥсахит уи. Изхысҳәаауа, ус дҳааӡеит, аха ашкол ахь данца, уажәы мчылоуп абри шылҳәо еиԥш, аҟамчы ихысхьоуп, аԥсышәала уцәажәала ҳәа. Дхәыцны дцәажәо далагеит, дхәыцны, ишиҭаху еиԥш, иеиужьны дызцәажәаӡом уажәшьҭа. Арыхьӡа ҿыҭны ианысҳәалак, хараны арахь акы саҿызаргьы акҿыҩрахьы, руаӡәк рыхьӡ анысҳәалак, иаразнак еилыркаауеит иҟалаз, иаразнак аԥсшәахь ииасуеит. Ари мчылатәи форма атәы ҳҳәозар, уи аҵыхәтәантәи мероуп ҳәа сахәаԥшуеит сара. Мамоу, ибзиоуп амера. Ну, избанзар, Уара иарбан методу иаҳа ухы лҵшәа дук алҵуеит ҳәа сгәы иаанагаӡом сара хаҭала. Зтәқәа ирналоит, Адгәыр. Уи аганахьала алеишәа аурԥшуама? Аҭахума абызшәаҿ алеишәа ацҵара? Ироуҳәалар рхашҭуа. Уи зегьы аартны исҳәар сҭахӡам, избанзар, Нас ари ҭаацәаратә методикоуп. Аҳа, даҽаӡәгьы ихы иаирхәар амуи, Адгәыр? Ус аҟаҵара. Адгәыр ихы иаирхәо аметодика иахьӡу са издыруеит. Иузеилымкаауашәа ҟауҵома? Абри еиуеиԥшым аҳәынҭқарра уанӡа аҵара аминистр зысҳәаз исхашҭит, нас сахнагеит. Абри иҟоуп еиуеиԥшым аҳәынҭқаррақәа абри абызшәа апроблема ахьыҟоу. Ҳара ҳада измақәоу маҷхома? Аха урҭ рметод, рметодика ҳара иҳахәома, рызнеишьа ҳара иҳахәома? Ҳа ҳазҿу убриоуп. Урҭ зҿу иахьӡуп абызшәа гәылагалара. Принцип языкового погружения урысшәала уҳәозар. Убри азнеишьа иаанаго аҭаацәара аҩныҵҟа иаҳҳәап, ахәыҷы урысшәала уиацәажәаӡом. Аҭак уиҭаргьы, акы уеиҳәаргьы аҭак иуҭаӡом. Уара узҿу абызшәа гәылагалароуп. Иаҳҳәап, хсааҭк мышкы иалагӡан ахәыҷы абызшәа дагәылагалан даҟазар, егьырҭ абызшәақәа акгьы иԥырхагаӡам. Ашкол аҿы днеима, ҽаџьара дцама, иара иԥырхагахаӡом, абни ибызшәа аӡом, еихаҳауа дцалоит. Адгәыр дызҿу убриоуп, зегь ҳазҿу убриоуп. Уи иашоуп, нас, уи аицәажәаратәы еилкаау усуп, даҽа бызшәак ҳхы иаҳархәаӡом, аха иахьатәи убри аҩыза аамҭа ҳҭагылоуп, егьырҭ аҭаацәа, нас, уи аҩыза проблема змоу, проблема зыԥсахыр зҭахугьы ыҟоуп, иашьҭоуп. Убригьы азгәаҭатәуп, аџьабаа адызбап, аха лҵшәа маҷны изауа. Иҟоуп хәыҷык хырҩа азҭо, уигьы нас еилкаауп, даҽа категориакгьы ыҟоуп, аха уаргьы аамҭа рықәурӡроуп ирацәаны. Аусура аҟынтә уааиуеит, уааԥсаха уҟоуп, аха ирҭахуп сахьоума, лакәума, насгьы иара иаҳҳәап, иара абарҭ агаджетқәагьы ахархәара рыҭаны. Еиуеиԥшым атестқәа, ақьаад аус адулара, сыздыруам, ҳа ҳҿы убас иҟоуп. Иара убас акласстә ӷәы маҷ, нас ауада аҿы иҟоуп. Хазы, нас аамҭа анҳамоу, 20 минуҭума, асааҭума, сахьак кыдуҵоит, агазеҭ уҳәоит, абри убас иҟоуп, абри ҳара ҳҿы лассы-лассы ҳархәыҷқәа ҳаркуеит, абри ақьаад иану акәымкәа. Ухала абри ухәы иухәацо. Ҭоурыхк, лакәк, абри, уи ҳагьы дара рырҿиара азыҳәан, рыхшыҩ ашьақәырӷәӷәара азыҳәан, рырҿиара азыҳәан ибзиоуп дара алархәны. Дара ахәыҷқәа алархәны абри апроцесс. Ахәмарра. Мамоу, акы ахеиҭоуҳәо дара рперсонажқәа алоуп. Дара алархәуп. Агеройцәа. Дара афырхацәоуп уаҟа. Дара афырхацәоуп, убри аус шауз гәасҭеит сара. Дара, иаҳҳәап, аԥсыӡ кырҳцар ҳҭахуп рҳәон, ну, лакәлоуп. Лакәла аԥсыӡ кырҳгы рҳәон. Ҳазналагахуеит, уи нҵәара ақәӡам. Нас аԥсыӡкра ҳашцо, уамашәа ҳԥылоит, уа ақәыџьма ҳԥылоит, ақәыџьма ахы уа сеигәышәла хыхыцҟьаа ирҳәоит. Аигәышә аацәырызгоит, уа нас абри амаҭәарқәа хархәара. Дара иуҵарҳәома иҟауҵаша? Нас ами, дара ргәы иақәымшәо акы анысҳәалак, дара ишырҭаху исҳәароуп. Аҳа, аҳа. Убри цәгьала дара уа аперсонажцәа рхара ҳасабла даргьы алахәума? Дара алахәуп, ааи, аӡәы аԥсыӡ зҭаҳҵо. Алакә аԥышәҵоит ажәакала. Аиеи, икуп, даргьы аԥсыӡ ркуеит, нас аԥсыӡ ларкуа, цәгәыр уи уажәы, уи ҭоурых мацарак, ус шаҟа ыҟоу, ашьхаҟа ҳцоит. Нас иҭшәыжьыр акәхоит абри шәышнеишьҭеи. Ну, сыздыруам, ашьхаҟа ҳцоит, иаҳҳәап, ашьхаҟа ҳахьцо, уажәы ахәыҷқәа унаразҵаап, уажәы иҳәашьа ԥшӡаӡам, ииашаӡам, аха нас иҟоу аиаша уҳәар бзиоуп. Ахәыҷқәа ирдыруеит аҽы аӷәра шахырту, аҽы аимаа шаҵарҵо, аҽы аимаа аҵәымӷла ишеибадыркуа, акәадыр ама ахәҭақәа. Аӷәра, нас, аӷәрагьы ахәҭақәа амоуп, аӷәра алагамоуп иахьӡу аҽы иаҿарҵо. Убригь шакәу рдыруеит, лабҿабагьы ирбахьеит, аха абри ҳхы иаҳархәоит, абас аҽазыҟаҵараҵас ианҳамоу, нас, ҳанеицәажәо. Иазгәаҭатәуп убри аԥшьны исҳәарц исҭаху, ахәыҷы уиацәажәароуп, иара уи ихы аҟаратәны аамҭа ӷәӷәаны иқәырӡроуп, ииҳәо аҭак аҵакы аҭаны, ахшыҩ аҭаны, иара ибызшәала изеиҭо аҭак иуҭароуп. Иумҭар, иҿахҵәа-ҿахҵәошәа иуҳәар идикылаӡом, уаҳа аинтерес иауӡом. Убри аҟынтәи ашьхаҟа ҳцоит, ҳҳәап, ахәыҷқәа ҳацны, нас, ус ажәала, лакәла. Амҩа ахьауа, нас, амҩахәасҭақәа ҳԥылоит, афантазиа ус ауроуп, ахәыҷқәа абри, убра избоит убыс сара, асахьа рбоит. Асахьа аатәоит убра. Дара убраҟа иҟоушәа абри. Арежиссиорцәа уааӡоит. Убра иҟоуп, дара убра иалахәуп, мчыбжьык ашьха ҳаҟоуп. Актәи амш, аҩбатәи амш, ахԥатәи амш, аԥшьбатәи амш, нас уа нас ирацәоуп, уи зегь узҳәом, нас ҳгьежьны ҳаауеит. Убри ҭоурыхла абас, убри актәи ахәҭа. Аметодикоуп ари. Аметодика бзиоуп. Иаҳҳәап, Адгәыр иара ихатә методика иԥшааит, алҵшәагьы ибоит. Шәара ишәымоума убыс шәхатә методика? Иаҳҳәап, Оксана аԥсышәала ианымцәажәо аҩны идәылызцаргьы ауеит. Шәметодикақәа, шәхатә методика. Акы исазҵааргьы, раб ус иҳәоит, арҭ иԥсуазаргьы, акы рыхьуазаргьы, хьаак рымазаргьы, Урысшәала, мамоу, урысшәала исазҵаар аҭак рысҭаӡом, ахаан ирысымҭаӡац, мамзаргьы урысшәала иди кушать, иди чистить зубы, иди зайди домой ҳәа абас рԥенџьыр рхы кылырҳәҳәаны аншьцәа ишаҟарҵо еиԥш, сушьыргьы, ну, сыздыруам. Убри принцип хаданы сыԥсҭазаараҿы акыр сымазар иахьа, убри ауп. Нас даҽакы абри, нас ашкол аҿы хәыҷык аԥышәара амазар, абызшәа здыруа ахәыҷқәа аԥышәара рымазар, избан? Ари, нас, ус рҳәоит ахәыҷқәа, акы заҵәык, нас, иугәаԥхо, иугәамԥхо ашкол аҿы кыр уаргәаама, угәы иахьызшьуа акыр ыҟоума ҳәа гәаартыла ҳанеицәажәо, ус иҳәон, нас, уажәшьҭа еиҳа дсыргәыбзыӷит. Абри иҳәеит, сҩызцәа реиԥш аурысшәа сыздырӡом, иҳәеит, убри сгәы иалоуп, дара ицәажәо ианалагалак, еиужьны урысшәала, убырҭ, ну, срыхьӡартә еиԥш исызҳәаӡом, иҳәон, нас дсыргәыбзыӷуан, нас, уара убызшәа, ухатәы бызшәа аԥсшәоуп, уи бзианы иудыруеит, аурыс бызшәа, уи тәым бызшәоуп, уажәы, нас, аҭырқәшәагьы исымдыруаз, уи алагьы, нас, дсырҽхәарц салагон. Нас ус иҳәоит, нас, ашкол аҿы ахәыҷқәа зегь дара-дара еибадыруеит, ибзианы аҵара зҵо, ишԥарҳәо, аҭӡамц аҿы рсахьақәа кыдуп. Ус иҳәоит, избан, иҳәеит, ари аԥсшәа какалаба издырӡом, иҳәеит, Инал иоуп изҳәо, арахь ифото, ибзианы аҵара иҵоит ҳәа ифото кыдуп, иҳәеит, избан, иҳәан, аҭак сызимҭаӡеит ахәыҷы, избанзар исыздырӡом, избан. Нас убригьы аԥыжәара хәыҷык, ишԥарҳәо, иамазар бзиан. Уи нас, макьана аиҵбыратә классқәа рҿы, амаҭәарқәа, аматематикоума, егьи рҭқәа ԥсышәала иҟоуп, аха уи абызшәа Ҳахәыҷқәа класск ахь ицоит, аҩны данааиуа, слазҵаауеит сыԥҳа, зегь раасҭа ибзианы еиҭазҳәода аԥсуа, ҳазну адунеи, ма аԥсуа литература? Ас лҳәоит, Иналгьы Амирагьы. Амира уи Шамиль Аӡынба иԥҳа лоуп. Ари хәашала ҳазну адунеи, хәашала иҳаман. Ҵыԥх иааисгәалашәоит, ахәа аԥшьаша ауха аҭаацәа зегьы ргәалақәа аҩра иалагон. Инали сареи ҳгәаҵ ԥыҳәаны ҳгәырӷьаҵәа иҟаҳҵон абри адҵа. Ирцәыцәгьан аԥсшәа ахьизымдыруа ахәыҷқәа. Шәара шәметодикақәак шәымоума? Са сметодика хәыҷык даҽакала са сазнеиуеит. Оксана, бгәы шбыхьуагьы, ус саргьы инсыхьуа сыҟоуп, иҟоуп, аха уиаҟара, ишԥасҳәари, хәыҷык сҽаанаскылоит. Избан акәзар, са сахьынаԥшы-ааԥшыз, сара игәасҭо, иауӡом ахәыҷқәа, ишԥасҳәари, рыҿиара, рызҳара, рааигәа-сигәа иҟоу анырра ада. Еилкаауп ахәыҷқәа еиҳараҩык, адәахьы уахдәылҵуагьы џьа адәахьы ирҳәалак, сара ирасҳәоит, иззымдыруа шәҩызцәа, иззеилымкаауа шәрацәажәала, аха сара шәысмацәажәа, сара схаҭа сызноуп изысҳәо. Џьара-џьара ихы адәылҵуа аурысшәоуп иҟоу, урысшәала ицәажәоит. Ус иҟоуп ҳдунеи, уажәы уаҩыза аҭагылазаашьа ҳақәшәеит. Уи ҳзаанкылаӡом, убри зынӡа сылақәа ркны мап ацәкра иауӡом, избан акәзар, саргьы ус еиԥш аҭагылазаашьа сақәшәеит. Аԥсшәа здыруан ашкол ахь санца, ақалақь аҿы анхара ҳаналага, ааигәа-сигәа урысшәала ицәажәон, ҳаргьы аурысшәа ҳҵеит. Аха убри инаваргыланы, сара принципс исымоуп, рбызшәа ашкол иахьынӡаҭоу, сара иахьынӡасзыӡырҩуа ахәыҷқәа, ианызҳалак хәыҷык рҽырымԥсахуеи, аха уаанӡа исылшоз зегьы рыҭара. Ашәҟәгьы ҳаԥхьоит, амультикқәагьы, афильмқәагьы аԥсышәала ҳрыхәаԥшуеит, аус рыдызулоит аԥсышәалоуп аҩны ҳашцәажәо. Убри зегьы инаваргыланы адәахьы иандәылҵуагьы урысшәала ицәажәааит. Ицәажәааит. Сара рааигәара саныҟоу, изацәажәо аԥсшәа шырдыруа еилыскаауазар, аԥсышәала шәеицәажәа ҳәа расҳәоит. Сыстәы ибызшәа изырҿиозар, дысцәажәозар урысшәала, дцәажәалааит, аха аҩны данааилакгьы уа даҽа ԥҟарақәак ыҟоуп. Уа аԥсышәала ҳаицәажәоит, аԥсышәала ҳхәыцуеит, аԥсышәала ҳаурокқәа наҳагӡоит, ажәакала, аҩны мацара атмосфера. Изхома аҩны мацара ицәажәозар? Аҩны мацара иазымхозар ҟалап. Избан акәзар, абызшәа рдыруазарц ахәыҷқәа. Абызшәа дырра. Иазхаӡом, избанзар ари аицәажәаратә. Абызшәа дырра уи иаҵанакӡом абра иану мацара. Ааи, абра иану мацара ибзианы аԥхьара, аиҭаҳәара. Абызшәа ибзианы адырра иаҵанакуеит уара иуқәлоу ахәыҷы, иаҳҳәап, иаргьы уаргьы ибзианы шәгәы иҭоу еибышәҳәартә. Абыржәы Раминагьы далацәажәон акласс аҿы еицтәу ахәыҷқәа ҳәа, нас ибзианы ицәажәо. Аӡына, Шамиль Аӡынба ихәыҷқәа, са излаздыруа ала, даараӡа ибзианы ицәажәоит аԥсышәала, уа еилкаауп, Кама Кәыҵниа, нас апрограммақәа иналыгӡо рацәоуп, лара лҿы ахәыҷқәа мцәажәар, уаҳа иабацәажәо аԥсышәала. Аха ҳакласс аҿгьы аиҵбы аҷкәын аҵара иҵоит. Сара стәы ашкол ахь данцоз аԥсшәа акәын иидыруаз, хымԥада, аԥсышәала дцәажәон, уа даннеи хәыҷык, ишԥасҳәари, ахәыҷқәа дырхьымӡошәа, реибадырра уадаҩхошәа, реицыхәмарра иара изыҳәан иуадаҩушәагьы убас еиԥш аҭагылазаашьа дақәшәеит. Аха сара уи уамак акцент ҟасымҵаӡеит, избан акәзар, ахәыҷы дхәыҷуп, аха радаптациа даҽакала иҟоуп, иаҳагьы иманшәалоуп, уи акцент аназумуа. Сара излазбо ала, Аӡынба ҷкәын иаҳагьы иаргьы иҩызцәахеит, избан акәзар, рбызшәа еибеиԥшуп, уажәы иҩызцәоуп. Уа аԥсышәала ицәажәо сыздыруам, аха уи абызшәадырра ишеиднакылаз уи сара игәасҭеит. Ҳдоуҳатә мчахьышьҭра хылан, иҿыцу гәаҭоу мап ацәымкуа, ԥхьакала ҳцалароуп цәажәа мырӡуа, ҳаԥсуа рыхьбызшәа ианицәыхҟьа, ԥеиԥш ыҟам еилкааны наунагӡа. Ахрашәеи ахәрашәеи сыхәраҿы аҳәагара, деидеи аурашьеи сгәыӷрашәа аҳәага, еибашьрала иӡрыжәу аԥсуа дкәашоит, ахәра зыргьаша ашәақәа иҳәоит, Аԥсны сара сгара, заҵа зегь зырхаз, Аԥсны сара сымца, ахәыцшьа зырҵаз, ҳаԥсуара уалԥшьаз иамаз ҳаԥсы, бзиа ушԥазбо, сыԥсадгьыл Аԥсны, сыԥсадгьыл Аԥсны. Ҳаԥсуара амчра иарлашап ҳамҩа, ажәа раӡала аҟәышха ҳауа, агәеизыбжьахго аԥсуа имца ахьеиқәу, еицаҳәап аԥсуа шәауарадауа. Аӷа хәымда ҭақәлан ашәҭ ацәаҳәеит, аԥсуа фырхаҵа лабжышла ихкәабеит. Ҳдоуҳа мчы харҿыхан аиааирагь агеит, аӡәгьы еиԥш ҳаидкылан ҳаԥсадгьыл ҳахьчеит. Аԥсны сара сгара, заҵа зегь бзырҳаз, Аԥсны сара сымца, ахәыцшьа зырҵаз, ҳаԥсуара уалԥшьаз иамаз ҳаԥсы, бзиа ушԥазбо, сыԥсадгьыл Аԥсны, сыԥсадгьыл Аԥсны, сыԥсадгьыл Аԥсны. Орада, рада, о, сыԥсадгьыл Аԥсны. Орада, рада, о, иусҭоит сыԥсы. Орада, рада, о, иусҭоит сыԥсы. Иахьысҳәогь сгәы сыхьуеит, аха 70% инареиҳаны ахәыҷқәа, ахәыҷбаҳчаҿы ԥсышәала аԥсшәа рыздырӡом. Уи ззымдыруа зынӡа ираҳаӡом. Абыржә ҳаамҭазы. Абыржә ҳаамҭазтәиқәа, уи хышықәса, ԥшьышықәса раԥхьа иҟарҵақәаз. Ҳааӡаҩ ахәыҷбаҳчаҿы есқьынгьы ус лҳәоит, 30-ҩык инареиҳаны ҳгәыԥ аҟны ахәыҷқәа ыҟоуп, Лиза сара стәы, даҽаӡәы акгьы дыҟам. Лара аӡә заҵәык агьи аӡӷаб агәыԥ ныжьны дцеит, сара стәы даанхеит, лара лоуп издыруа агәыԥ аҿы. Аклассқәа рҿгьы усоуп, ахәыҷбаҳчаҿгьы ус иҟан. 60 сҳәеит, еиҳау. Иаҳҳәап, 40-ҩык рҟынӡа итәазар, ну, 30, нас, 35 шаҟаҩ итәоу, ибзиаӡаны, абас, ишԥарҳәо, Асида илҳәан еиԥш, рыгәҭыхақәа еибырҳәо, ҩыџьа-хҩык еиҳаӡам. ЮНЕСКО иашьақәдырӷәӷәахьеит, иаҳҳәап, аҭаацәа рхәыҷқәеи дареи имеицәажәозар убри абызшәала, рхатәы бызшәала, ашәарҭара ҭагылоуп акәӡам, аԥсра амҩа иануп ҳәа иԥхьаӡоуп абни ахатәы бызшәа. Аха иҳамбо, Жәытәгәыр иуҳәон, ашкол аҿы ҳаннеиуа аҭаацәа, Насгьы иушар ауеит, иҟоуп аҭаацәа издыруа, аха рхәыҷқәа ирацәажәаӡом. Ну, иахәҭоуп ҳәа ирыԥхьаӡаӡом, рхы рҩазыруеит. Иҟоуп изымдыруа, ирҭахуп, аха ирыздырӡом, ирымаӡам аҭагылазаашьа. Ашкол аҿоума, ахәыҷбаҳчаҿоума иаҟац. Аурокқәа, иаҳҳәап, нас аматематика аԥсшәахь еиҭаганы ахәыҷы изеиҭаҳәара, нас ирцәыцәгьоуп. Уи аԥсшәа бзианы издыруагьы иаҳцәыцәгьоуп. Аха унеи, уааи, утәа, угыл, аԥсшәа дырны изымҳәо. Изицәыцәгьоу са ишәасҳәап, уи абри апедагогика институт аҿы ус ахьаҳҳәо есымша ицәырҵуеит, уигьы шәынтә иаҳҳәахьеит. Уажәы ахәыҷбаҳча иалганы ашкол аҿы инеиуа, аԥсуа школ иҭаҳҵо, аԥсуа класс аҿы иҳартәо, ихәҭоу апрограммақәа роуп урҭ зегьы, иуадаҩӡам. Аха ами ахәыҷбаҳчаҿынтә инаҳго ирыздырӡом. Убри язык один, язык два ҳәа иоуп абри жәларбжьаратәи иушозар, аҭаацәаратә бызшәа ҳәа иоуп. Абыржәы аԥсуа хәыҷы даԥсыуоуп ҳәануп, ижәла аԥсышәоуп зегь рыла, аха абызшәа издырӡом, аԥсуа школ аҿы дноумгароуп. Иара ихатәы бызшәа аурыс бызшәоуп. Аха иҳазаҟаҵаӡом, уҩыза, ҳхы ҳжьоит. Аԥсуа школқәа ҭацәуеит, аԥсшәа здыруа рыда ҳадҳамхалап. Аха закәанла, акласс аҿы хҩык нхозар. Закәанла, знеишьала уахәаԥшуазар, жәларбжьара абри адунеи аҿы иҟоу уахәаԥшуазар, убри ахәыҷы днаганы аурыс класс аҿы дуртәароуп. Избанзар, ибызшәагьы хьысҳахоит, амаҭәаргьы изҵаӡом. Акәымзар арҭ аматематика, насгьы даҽа моментк ауп, абри аматематика математикоуп, иахьугалакгьы. Атерминологиа ыҟоуп аԥсышәала, егьи зегь аицҵара ҩынтә, ҩба, ԥшьба ҟалеит. Нас уи аҳасаб. Аматематика уи аҟара иудырыр иузымдыруа. Нас апроблема, иаҳҳәап, уажә нас сара сгәыла, сызла, сааигәа иҟоу, нас аԥсшәа здыруа ахәыҷқәа, нас аҩны, иаҳҳәап, уажәы ҳара иахьҳаҳауагьы уа иаҟазар ԥсышәала еицәажәон, нас агәылацәа хәыҷқәа. Адәахьы иаадәылҵит, дара-дарагьы иаразнак урысшәала аицәажәара иалагоит. Арҭгьы ирдыруеит, нас, ус ишьақәгыланы. Уажәлар ртәы цәажәаратә, аиҿцәажәаратә бызшәа урысшәахеит. Ус акәӡами адәахьы дуӡӡа ахьыҟоу? Уи иаҳбоит, убарҭ аԥсшәа бзианы ахархәара змоу уажәы ахәыҷқәа рыбжьароума, иҿыцу, мамзаргьы иқәыԥшу рыбжьара процентла еиҳаны иҟамлакәа хархәара иуӡом ҳәа сгәы иаанагоит сара. Абыржәы сара издыруеит, хархәара аныҟамла нахыс, мчыбжьык иадымхаргьы, срыламцәажәар ахәыҷқәа, еиужьны урысшәала ицәажәоит, еиужьны, ажәак аԥсшәа рҳәаӡом. Насгьы даҽакгьы иазгәасҭар исҭаху, нас, иахьатәи аамҭазы уажәы ара са астудиахь сааԥхьарагьы сааирагьы зыҟалаз, нас, ахәыҷқәа абызшәа иазҿлымҳау, иаҳа ахшыҩзышьҭра азҭогьы ҳәоуп, аха макьана ак ҟаҵаны иҳамаӡам ҳәа сыԥхьаӡоит сара, избанзар арҭ хәыҷқәоуп. 6 шықәса роуп илхыҵуа, 7 шықәса зхыҵуа ахәыҷы ихшыҩ мшәӡацт, ихдыррашьа ақәымгылаӡацт. Ари ус далагеит, аха ҳаԥхьаҟа даара иуадаҩу аусқәа шьҭоуп абри абызшәа аиқәырхара аганахьала. Аԥсшәа, аԥсышәала ацәажәара даҟәыҵыр ҳәа ушәоума? Ҳәарада, сшәоит, избанзар, аҩбатәи, ахԥатәи акласс избанзар, иҟоу збоит. 15 шықәса, 20 шықәса рышьҭахь. Саргьы убас уазхәыцроуп. Уи азыноуп сара изысҳәо убас, нас абас, ишԥарҳәо, ргәаӷ кны ахәыҷқәа убас заҟаԥҵои анырҳәалак, убас сгәы иаанагоит сара, макьана аамҭа сымоуп. Алхас иҳәан еиԥш, 15 шықәса анырхыҵ нахыс, нас урҭ сара исзыԥҟалаӡом. Ашкол иахьынӡаҭоу еиҭа ҟаҳҵароуп. Ааи, аха знык абызшәа ануҵалак, нас иухашҭӡом ҳәа рҳәоит. Ирхашҭӡом, аха иалацәажәаӡом. Сара исҭаху аԥсшәа рхашҭуеит ҳәа сшәаӡом. Уажәшьҭа ишырхамышҭуа агәра ганы сыҟоуп. Аха сара сгәы ҭынчуп схәыҷқәа абас сышьҭахь иантәоу, ма џьара ҳанцо, аҩны ҳаныҟоу, иансаҳауа ԥсышәала ианцәажәо иаҳа. Иара агәыбылра аргароуп убри шыҟало сыздыруам, аха. Уи. Вот анаҩс. Бымаҵ сырбахәаӡом, уара, еснагь быбҿы иҟаӡам ахәыҷқәа. Нас уи ауми исҳәо, макьана, нас. Иара абжәы абас изыҟоугьы ҳшамыхәо збоит сара. Избанзар, абри аԥхьан аҳәара саҿын аԥсуа бызшәа азакәан иазку, абри ахәҭаҷ цыԥхьаӡа уахәаԥшыр шаҟа ану, 17, 10, абри зегь аилагара ҳаҿуп. Ишысҳәаз еиԥш, азакәанқәа ԥсышәала иҟаҳамҵозар, абра иануп, иаҳҳәап, сара дәқьанк аҿы снеит, ма усбарҭак аҿы снеит. Иҟалоит абас зҵаарак ансымоу усбарҭақәа рахь сасуеит. Ԥсышәала саналагалак ацәажәара урысшәала иҳауҳәарои ҳәа сарҳәоит. Убри азыҳәан сара аӡбарҭахь снеины арзаҳал ҩны, абас, штраф, урысшәала уҳәозар, штраф иқәысҵар алшоит, абри азакәан иануп абраҟа. Абарҭ ахәҭаҷқәа урыхәаԥшуазар, зехьынџьара аԥсуа бызшәа аԥыжәара агозар ауп. Азинқәа зегьы аилагара ҳаҿуп. Убри ауп сара хаҭала изысҳәаз аԥхьангьы, абри аԥсуа бызшәа азинчаҩ, ахьчаҩ иаҳасабала саҿуп, исылшо аҩны, нас аԥсуа бызшәа даҽак смаҳароуп, нас ак ҭысхуам, ишыбҳәаз еиԥш, уигьы ԥсышәала иҭысхуеит. Ателехәаԥшра анаҿаскуаз, Шамахамзар избаӡомызт ԥсышәала ашәақәа уаанӡа, уаанӡа ушьҭа, Анцәа имшьала. Аха убырҭ зегь, шәақәак ҳаиуам, уигьы аԥсышәалоуп, абри зегь сара хаҭала лагалак аҳасабала, уаҳа џьара акы слымшозаргьы, лагалак аҳасабала иҟасҵап, насгьы сара стәқәа рыдагьы ҽаӡәы сихәар сҭахуп, ҽа хәыҷык сихәар. Убри мышкызны сҟамларгьы сгәы рҭынчны, нас, абас еиԥш сахәаԥшуеит. Изыхҟьо ҳәа иуҳәаз, изыхҟьо ҳәа, нас уажәы аинтернет иахарарҵо. Аинтернет Аԥсны мацароума иахьыҟоу, адунеи зегьы иахыҵәахьеит. Уи акы, ҩба, иалацәажәо, бызшәа иалацәажәо рхыԥхьаӡара ахьмаҷу. Аинтернет егьырҭ амилаҭқәагьы рымоуп. Убри азыҳәан сгәаанагара сҳәар сҭахуп, нас, уи шьҭа еилкаауп, акаҭа адунеи зегьы ихаԥеит, абри аглобализациа ҳәа ҳазҿу адунеи зегь ҳаиҟаранатәыр аҭахуп. Зегь ҳаиԥшхар аҭахуп. Ус анакәха, ҳара иҭаҳгалалароит убрахь аԥсышәала. Аиеи, ицәырҵыз аинтернет хархәага дуӡӡоуп, даараӡа. Хархәашьа ҳақәшәаӡом абызшәа арҿиараҿы, абызшәа ашьҭкаараҿы хархәашьа ҳақәшәаӡом. Ҳхы излаҳархәо, анацәа рхы изладырхәо ҳәа сара избо, ирыҟәнакот. Даараӡа хархәага бзиа рыԥшааит ҳаҭыр зқәу аҭаацәа. Иара ателефон аашьҭырхуеит, ахәыҷы инаирҭоит, русқәа ҟарҵоит. Ани ателефон иднарбо интернетла иааиуеит, амч еилкаа усуп. Рхы иадырхәо даараӡа изаманан. Аха иацу атрагедиа рызгәаҭаӡом. Апроблема уи. Ҳара иҳзыӡбома убри? Нас изахьӡаӡом уи, рзеилкааӡом. Ҳара иаҳзымыӡбо зҵаарақәак, аха иамоуп. Аԥсшәа цароуп аинтернет ахь. Ахәшә амоуп, иҳәеит, ахәшә амоуп, иара уи аинтернет ҳалацәажәозар, изныкымкәа-ҩынтәымкәа иара абарҭ авидеоклипқәа рыдагьы иҭаҳххьеит аԥсуа бызшәа иазку, есымша иҭазгало, TikTok иҭазгало уҳәа. Уажәы дасу иҩны ҭаҳны, аҩнаҭаҿы ҳнеины мчыла иҳазидҵаӡом, акгьы ҳзааӡаӡом, аха иамоуп ахәшә. Зегь реиҳа еиҳау абарҭ усбарҭа акәым, абарҭ шԥасҳәеи, ашколқәа роуп. Ашколқәеи ахәыҷбаҳчақәеи, аколлеџьқәеи зегьы еизугар, 10 нызқьҩык иреиҳаны еиднакылоит абри ахырхарҭала уахәаԥшуазар. Ус анакәха, аҭаацәа ҳара адҵас ирыдҵан мчыла иҳазмырҟаҵозар, дара рыхдырра маҷзар, зеиԥшла, уи зегьы еидыскылаӡом, аха зеиԥшла ҳахәаԥшуазар иҳамбои аҭагылазаашьа? Еиҳараҩык, аиеи. Ус анакәха, сара хаҭала агәра ганы сыҟоуп, абри азҵаара аԥсуа бызшәа ахьчареи, аиқәырхареи, арҿиареи ашкол аҵаратә система ада даҽакы изыӡбо ҳәа иахьатәи аамҭа акагьы ҳамаӡам. Уи акы, ҩба, иҳамоума амилаҭтә школқәа? Иҳамаӡам. Ари ҳа иҳамоу ашкол, аԥсуа школ ҳәа ҳазҿу, уи милаҭ школӡам. Уи ахәбатәи акласс аҟанӡа программа ԥсышәала иоуп, нас аурысшәахь ииасуеит. Аԥсны аҭоурыхҵәҟьа аурысшәала иаҳҵозар, нас иаҳҳәои? Уи акы. Ҩба, хԥома, ԥшьбома исҳәахьоу, иҟоуп шьоукы иаҿагылоу абри амаҭәарқәа заҳҭахуи зегьы, иаҳҳәап, химиоума, биологиоума, ҽакума, изаҳҭахуи ҳәа. Уи аҩны ҳцәажәалап, ҳаԥсы ҭанаҵы аҩны ҳцәажәалап, ҳажәып, ҳаԥсып, аха абызшәа аҽарҭбааӡом. Иаҳҳәап, ауаҩы ддухеит, ашкол далгеит, аҵара далгеит, дызлалацәажәои, абиологиа ԥсышәала дызлалацәажәои, иаҳҳәап, дыспециалистхеит, џьара лабораториаҿы ус иуеит. Ҳара ҳабацәа, уаагыл, ҳара ҳабацәа ианбыкәыз, иара ҳара ҳабиԥара ианбыкәыз ашкол аҿы биологиа ԥсышәала ианаҳҵоз? Ҳабацәа ианбыкәыз ианырҵоз афизика? Алхас, убри ҳҳәо ҳалагар, ашкол иднарҵап ҳәа. Аҭаацәа зынӡа ус рҳәоит, ашкол аҿы даазгеит ахәыҷы, аԥсуа школ дасит, избанзар, ҳара ишәырҵа ҳәа. Ашкол аҭаацәа реизара ҳаман, ҵыԥх исгәалашәоит. Аҭаацәа ирзызымдыруа ишԥеизаҳҵо? Иаҳҳәап, ирыздырӡом дара, мамзаргьы ирҭахӡам, мамзаргьы ирдыраӡам, ирзаҳуеи? Акык, ҩбак унеи, уааи, иаҳҳәап, издырӡом, мамзаргьы иҭахӡам, мамзаргьы ахәҭоуп ҳәа иԥхьаӡаӡом. Ахәыҷы 3 сааҭк, 4 сааҭк ашкол аҿы днааи, иҩны акитай бызшәа рҳәала, иара аԥсшәа ҵаны даало ашкол аҟынтәи. Уаҳа хәшәы амаӡам. Уи ашкол аҿы мацара ус лҳәеит, анык аизараҿ ус лҳәеит. Нас шәара ҳшәықәгәыӷуеит, лҳәеит, арҵаҩы илалҳәоит. Шәара ҳшәықәгәыӷуеит, лҳәеит. Абас 10-10 ажәа, лҳәеит, есҽны идшәырҵалар, ирҵоит, лҳәеит. Изаҟатәу 10-10 ажәа, лҳәеит, есҽны идшәырҵалар, убыс дҵас ирышәҭала, лҳәеит, анык илҳәоит, нас, аизараҿы. Убри сазхәыцуан, словарьқәа сымоуп, ихазыноуп. Ирҵоит, лҳәеит, ахәыҷқәа. Убри салагароуп. Нас ну, аҵара асистема иамоуп, асистема. Иуҭахы, уҭахым, унеиуеит, иуҵоит, уахысуеит, иахьеи уахеи. Лара илзырҵар бзиоуп. Арҵаҩы усгьы, усгьы арҵаҩы илшо ҟалҵоит. Арҵаҩцәа мацара акәӡам ари. Ҳәа сыҟоуп, саҭамыз, еизарак ыҟан, Аԥсны Ахада иҿаиԥылара ыҟан, уаҟа аԥсуа бызшәа аҿиара знапы алаку зегьы, иара ашкол иадҳәалоу акгьы уҳәа, иалацәажәон абызшәа апроблема, ахыҵхырҭақәа уҳәа. Убраҟа рызегь сырзыӡырҩит, ицәажәоз зегьы, аха акы инаҵшьны схазыҳәан абас еиԥш схаҿы иаанхеит, иара зҳәазгьы Адона Малеиԥҳа лоуп, Пицундатәи ашкол аҿы адиректорс кыр шықәса иҟаз. Лара убас лҳәеит: проблема хадас иҟоу аҭаацәа ирзеилкааӡом абызшәа аҵара заҭаху. Абри ҳхәыҷқәа рбызшәа рҵар, нас изларыхәои? Абас еиԥш азҵаара шьҭыхны иҟоуп. Избан, иаҳҳәап, уара уиуристхар, иаҳҳәап, абызшәа, аԥсуа бызшәа ухы иаурхәаӡом. Иаҳҳәап, џьара аусура уалагар, амаҵура уалагаргьы, упрезидентхаргьы, удепутатхаргьы, хәыҷык удыруазар уцәгьам, аха, аиеи, ирзеилкааӡом изаҭаху, ухы убара азыҳәан, уаԥхьаҟа аԥара урҳара азыҳәан, сыздыруам, ууаҩ духар азыҳәан, абызшәа зуҭаху аҭаацәа реиҳараҩык ирзеилкааӡом. Убри ауп проблемас иҟоу. Аҭаацәа рацәаҩхеит. Изымдыруазар издырам, дрыцҳауп рҳәеит ахәыҷы, изҵаӡом, изымдыраат иабаихәо ҳәа зҳәо аҭаацәагьы ҟалеит. Зегь раасҭа иуадаҩу абри азҵаараҿы иматериалтәу даараӡа имариоуп аилкаара. Аха адоуҳазҵаара, уи еиҳагьы, урысшәала уҳәозар, тонкий вопрос. Адоуҳа уара иузеилымкаазар, абызшәа иаҵоу адоуҳа аԥсуа жәақәа ыҟоуп, урысшәала Пушкин иҿгьы узымԥшаар ҟалап, даҽакала ишеиҭоугаша, ауаҩы ишеиликааша, ишеинырша, Баграт Шьынқәба, Дырмит Гәлиа, ҳашәҟәыҩҩцәа ирыҩыз, убас еиԥш угәаҟынӡа инеиуеит, аԥсышәала уанааԥхьо, «Женская честь» Иван Папусқьыр ииҩыз, уи аԥсышәала, урысшәала урыхәаԥшыр. Миха Лакрба иновеллақәа сеиҭарыхәаԥшит иацы урысшәала. Убри зегьы ауаҩы дааӡоит, убри ауп ҵакыс иҟоу. Сара сгәы иаанагоит, ҳара акино ҳамазароуп. Аԥсуа кино ҳаур, ахәыҷқәагьы иахәаԥшуеит. Акино, мамоу, аиҭага акәӡам. Ҳара ҳхәыҷқәа, ҳара ҳҿар, ҳара ҳкинематографиа дара ихәмарлазаароуп. Иара афильм аҿы дара актиор занааҭ убри иаӡбоит ҳәа бгәы иаанаго? Ааи, ахәыҷқәа иахәаԥшуеит, амедиа, ааи, уи иацхраауеит. Нас аԥсуа телехәаԥшраҿы апрограммақәагьы ахәыҷқәа рзын абри аурысцәа ишрымоу еиԥш Ералаш ҳҳәап, ма, Аԥсуа телехәаԥшраҿы уи алшара амаӡам, ишәымдыруеи, ҳара ауаагьы ҳамаӡам. Нас аинтернет аҿы аблогқәа аха ус еиԥш иахәаӡом. Сара сгәаанагарала иҟоуп абас даҽа, абри YouTube иҭоуп ахәыҷқәа зегьы. Шәышәҟәқәа сыздырам, уажәы ахәыҷӡақәа ҭамлозаргьы, ахбыџқәа ҭалоит. YouTube аҿы иззыӡырҩуада, игәашәҭахьоума, излацәажәо, ма изакәи ҵакыда, гаӡа бызшәақәак иҳәап, хәмаррак цәырҵит, убри аигра ишыхәмартәу, убри ахҳәаа шыҟарҵо, убри. Нас даҽа хәмаррақәак ыҟоуп, сааин ашкол аҟынтәи сан дысԥылан, дсаҵәҳан адәахьы сдәылҵуан, ҵакыдоуп, аха урысшәала иҳәоуп, абарҭгьы тәаны абни иҟарҵо, иҩнало, идәылҵуа, убри иахәаԥшуеит. Убыс аYouTube ахь аблогерцәа, аԥсуа блогерцәа. Убыс аблогерцәа, дара ахәыҷқәагьы аблогерцәа раҳасабала, аха аԥсышәала ацхыраара рыҭаны, нас, стимулк, мотивациак рыҭаны, иара аурокқәагьы аԥсышәала арҵаҩцәа ианеиҭарҳәо, YouTube иҭаҵаны, уажәы иаҳҳәап, ан илзеиҭаҳәома, сду ацыԥҵәаха рымоуп, илзеилкаауам, дамыԥхьац, иара ахәыҷы даԥхьаргьы изеилкаауам, аха арҵаҩы иааркьаҿны аҵакы ахьеиҭалҳәо ҭагалазар, ан илзеиҭамҳәозаргьы иаартны илҭоит ахәыҷы, аа, уазыӡырҩ ҳәа. Ну, даҽа мҩақәак шырҳәо еиԥш, ҳхы иаҳархәар иара иҿыцу аметодқәа. Абри ароликқәа ҟаҳҵахьеит ҳара. Абри апопулиартә ҟазшьа змоу YouTube-ума, TikTok-ума, егьума, нас иҟазҵо ыҟоуп имаҷымкәа, аха уи адунеи зегь узеиааиӡом, уи даара иуадаҩуп, аха аԥсшәа уаҟа имаҷны ицәыргоуп, аҳәара аҭахума. Убригьы џьара акы ахдырраҿы џьара ианахәаԥшуа ахәыҷқәа џьара акы рынаҭар ҟалоит, аганқәа зегьы еицурхыраароуп, араӡә ганк амацара иауӡом, зегь хеибарҭәаароуп. Аха зегь реиҳа ихадароу иара аԥсшәа ахаҭа аҵакы, ахатәы бызшәа изакәызаалак ахаҭа аҵакы аҭаацәа рҿы иара ажәлар рыҩныҵҟа аҵакы нагӡаны ианҳзеилымкаа, алҵшәа усҟан рацәа дук иауӡом. Нас аҵакы амазар ами, ари ус абызшәала мацара ицәажәеит ҳәа акәӡам. Иаҳҳәап, ахәыҷы абызшәа изымдыруа даԥсыуаны, абра шәызҵаара иалан убри аҩыза. Бызшәаҿоуп зегь ахьыҟоу. Ахәыҷы дыԥсыуаны дызлауааӡои, ижәла аԥсышәазар, ианду, иабду ишьҭра зегь аԥсыуаазар, иара аԥсшәа изымдыруазар, даԥсыуан аԥсуара илаҵан дызлауааӡои, дгылан иҭоурых аԥсышәала изеиҭамҳәозар, сыздырам. Иаҳҳәап, бызшәа узымдыруазар, ауаҩы иԥсуаҵас дхәыцуазар амуӡо? Дызхәыцӡом. Уи иԥҿагылоу рацәаҩхоит, Оксана, убас. Дзаԥсыуахома ауаҩы, ахәыҷы, ауаҩы ас ду иамыԥхьац? Дыбжьанҵамхоит рҳәоит, аԥсышәала имыԥхьац. Уи цәгьоуп даара, амилаҭ хдырра ашьақәыргылара абас еиԥш иҟоу арҿиамҭақәа ԥсышәала Арҿиамҭақәа, нас, аԥсшәа изымдыруазар, ԥсышәала убарҭ, иаҳҳәап, ароманқәа, аҩымҭақәа дырмыԥхьацзар, саԥсыуоуп ҳәа ихы изыԥхьаӡом. Уи абри ҳа ҳазлацәажәо зегьы аицәажәара бызшәа мацароуп еиҳарак, аҭаацәараҿы, адәахьы џьара. Иамур, аицәажәаратә бызшәа рдыруазар, иаҳабаргәу адырра, уи рыздырӡом, еилкаауп, аха сзыхьаауа амаҭәар адырра, амаҭәар аԥсышәала. Ишаҳҳәаз еиԥш, уажәы адҵақәа ҟарҵоит, иахьӡуи, ҳәынҭқарратә усбарҭақәа еиуеиԥшым акурсқәа ирхыжьызар агьизар ҳәа, аха уи акурсқәагьы иднарҵо абри абызшәа, аицәажәара бызшәа мацароуп иднарҵо. Иаҳҳәап, аха ҳара ишԥаҟаҳҵо абыржәы економист инагӡаны, економика иадҳәалоу уаҩы ԥсышәала инагӡаны, атерминқәагьы идырны, зегьы ԥсышәала ибанӡа ицәажәо? Зны-зынла ицәажәақәоуп, аха урзыӡырҩыр цәажәаратә бызшәоуп аиҳарак. Избанзар, ашкол аҿы иҳамҵаӡеит, ауниверситет аҿы иҳамҵаӡеит, аха иҳалшоит убри ҟаҳҵар иахьа. Нет сердцу дороже тебя, ты, Родина, наша награда. И как бы ни била судьба, ты силой духа богата. И встреча народа с врагом, помним мы горечь и слёзы, и взмах твой болючим крылом о мире и лёгкости грёзы. Героям Отечества низкий поклон, доносится матери стон, и память навечно останется там, где имя вознесётся к небесам. На могиле своих сыновей проливают матери слёзы, и сколько бессонных ночей, остаются только лишь грёзы. Выстояв против врага, каждый из них отдал жизни. Павших в бою героев судьба во имя Апсны ввысь. Героям Отечества низкий поклон, доносится матери стон, и память навечно останется там, где имя вознесётся к небесам. Героям Отечества низкий поклон, доносится матери стон, и память навечно останется там, где имя вознесётся к небесам. Героям Отечества низкий поклон, доносится матери стон, и память навечно останется там, где имя вознесётся к небесам. Ҳаамҭатәи аԥсуаа дзыԥшразар акәу? Ҳаамҭатәи аԥсуаа. Аԥхьаӡа иргылан аԥсуа бызшәа атәы ҳалацәажәоит, усгьы аԥсуа бызшәа идыруазароуп. Аха, ишысҳәаз еиԥш, аицәажәаратә бызшәа мацара акәымкәа, сара исҭахуп абри гәазыҳәарак зегь иреиҳау, абри сзызгаго, сзышьҭоу, сеидру сусура зызку зегьы абри аҵара асистема аԥхьа инаргыланы, амилаҭтә ҵара асистема, ахәыҷқәа аҵара ахьырҵо аԥсышәала. Мамоу, иара Исымҳәо, ихаҭара уиоуп, насгьы аԥсуа бызшәа, абри шысҳәаз, аицәажәаратә бызшәа мацара акәӡамкәа, са исҭахуп аԥсуа далацәажәозар, астрономиа далацәажәозар сҭахуп аԥсышәала, иаҳҳәап, аԥсабара икәша-мыкәша иҟоу адагь зегьы аԥсабара, адунеи аԥсабара атәы идыруазар сҭахуп. Ҳҽазаҳшәоит урҭқәа зегьы аҟаҵара. Зегьы издыруеит, анцәа идҳәаша. Аиеи, изхысҳәаауа, аиеи, ҵарадырралагь деиқәшәазароуп, аха зегь раԥхьа иргылан уара ухатәы милаҭ хаҿра умамзар, убызшәа узымдыруазар, насгьы ишышәҳәаз еиԥш, уабанӡаԥсуо, егьырҭ узлареиԥшми? Шәара, Адгәыр? Ҿырԥштәқәакгьы ыҟоуп ҳаԥсҭазаараҿы иаҳбоит, сықәра ахьынеихьоу ауаагьы, ишыхәыҷыз натәы аԥсшәа ззымдыруаз анаҩсан изҵаз, ихьшәаны изҵаз. Аха рхымҩаԥгашьаҿы, дара рыԥсҭазаараҿы аԥсуара маҷны ирыдубалоит. Убри аҟынтәи аԥсшәа ушыхәыҷу натә инышьҭоух нахыс иара иацқәоу аҟазшьақәа, ахшыҩзышьҭрақәа, абри адунеихәаԥшышьа, иара аԥсуа абызшәа иара ахаҭа иацу адоуҳамч ушыхәыҷу натә инышьҭоумх нахыс, нас уԥсҭазаараҿы иагхо маҷхоит, нас уажәы аԥсуа дзеиԥшроу, ҳаамҭазтәи аԥсуа дзеиԥшразар акәу иаҳа аҩыза зҵаарақәа гылоуп. Ҳәара аҭахума, зегь раԥхьаӡа иргыланы аԥсшәа зҳәо, зхатәы бызшәа зҳәо ауаҩы изымҳәо, иахьатәи ҳаамҭатәи аԥсуа даԥсыуоуп, даԥсыуа хаҵоуп, мамзаргьы даԥсыуоуп ҳәа аҳәара даара игәаӷьуацәоуп, избанзар зегьы ирыцкуп абызшәа. Егьи, нас, аамҭа аҿыцрақәа цәырнагоит, иаҳбоит, сыздыруам, аинтернет иҟанаҵо ҳбоит, егьи, зегьы аԥсшьара рҭахуп, зегьы анхара бзиа рҭахуп, нас ари рынхарагьы рыԥсшьарагьы ӡырганы ауаагьы ирбар рҭахуп. Уигьы ҳбоит аинтернет аҿы. Уигьы ҳбоит. Уи ҳаамҭа иатәуп, уи ҟаимҵааит ҳҳәаӡом, аха ԥсуаҵас ҳәагьы акы ыҟами. Ҳаамҭагь дақәшәозароуп, хымԥада, дыкҿахалан дзыҟалаӡом. Уигь дақәшәозар, аха еилаҳәашьа, ицәажәашьа, иара абри имоу, исыздыруам, имазароума, иара идунеихәаԥшышьа, иҟәыӷара, аарԥшышьагьы данақәымшәо, уигьы ԥсыуараӡам. Исымоуп ҳәа зегь хартәны идурбар ҟалаӡом ауаа. Вот убраҟагьы даараӡа акыр иазхәыцтәу акоуп, иахьа иаҳбоит ҳара интернет ҳанҭалар, иҳамбои зегьы, иҭарҵоит зегьы, рфото ҭыхны иҭарҵоит, хҳәаак ҟаҵаны иҭарҵоит, уи иахьатәи аԥсҭазаараҿы уажәшьҭа иузынкылаӡом, уи ԥсыуараӡам ҳәа узҳәаӡом, аха иҟоуҵозаалак зегьы аԥсуацәа аҟнызароуп, ԥсуаҵасла ианыҟоуҵо нахыс убысҟаноуп ҳара егьырҭ ҳрыламҩашьо, абри даԥсыуоуп ҳәа уҳәаратәы ианыҟало. Егьырҭ зегьы ҳреиԥшны ҳҟалар, Уи адырра ацзар, адырра, уаԥсшәа адырра ацзар, иҟаиҵаӡом абри ҳара иаҳҳәо аԥсуа дзырԥхашьо акы, иҟаиҵаӡом. Афото ҭеигалозаргьы уи аҵакы амоуп, уи адырра ацуп, иабалак игәаму, аԥсуацәа зным ҭеигалаӡом, аха аԥсуа мацара удырны адырра амаӡамкәа, ԥсыуа шәҟәыҩҩык уимыԥхьаӡар, философиа, аԥсуа философиатә узеилымкаауазар, ииашоуп, усҟаны уҩаӡарала уҟәхоит даараӡа. Ханатәгьы сшәазҵаар сҭахын, нас сахнагеит. Шәыхшара ирыхьӡ. Адгәыр. Иҳамҳәар ҟамлаӡои? Ишәҳәароуп, исҭахуп исаҳарц. Аӡӷаб Садиа лыхьӡуп, аҷкәын Дауҭ. Аиҳабы Арсоу, агәыбжьанытә Елизавета, аҵыхәтәантәи аиҵбы Афина. Еиԥшӡам зынӡа. Алхас? Аина, Басиаҭ, Наҳар. Аина, Басиаҭ, Наҳар. Оксана? Инали, Тимури. Инали, Аина аԥсуа хьӡума? Џьаргьы исзыԥыхьамшәаӡеит. Џьара-џьара иауп. Рамина? Сабина, Александри. Шәара шәтәқәа? Сослан, Салуман, Луман. Аҳа. Абри нас ахдырратәгьы анысҳәо, уажәы ҳара адырраҭара ҳалагаанӡа ҳаицәажәон ари атемала Алхаси сареи. Ус иҳәеит, уажәы иаҳа џьара дахьнеиз ҭыԥк аҿы иахьа иааиуаз ахәыҷқәа зегьы аӡә Қьалышьбеи ихьӡын иҳәеит, аӡәы иҵегьы нас аԥсуа хьыӡқәа, Ахьӡ бзиақәа рацәоуп. Ҭаҭласҭанума, сыздырам аԥсуа хьыӡқәа. Изеиԥшрои убри атенденциа? Уажәы ирацәаҩуп рҳәеит ахәыҷқәа ианрыхьӡырҵо асериалқәа рҟынтәи имодоуп ҳәа. Иазхәыцуама аҭаацәа ахәыҷы ихьӡ аналырхуа? Уажәы уи асериал модан, аха 10 шықәса рышьҭахь даҽа сериалк ааиуеит, ари шьҭа имодаӡам, уи ахәыҷы иԥсҭазаара зегьы-зегьы уи ахьӡ имазароуп. Убри ахдырра ҳалацәажәап, абызшәеи ахдырреи реидҳәалара. Уи аԥсшәа ҷҷаҳәа ҳҳәеит ҳәа ахдырра ҳмоузар, усҟан изакәытә ԥсыуа ҳәынҭқарра хои убри? Ибҳәаз азҵаара убыс ахдырроуп дызусҭазаалакгьы ауаҩы, акыс нас абри саԥсыуоуп ҳәа зхы зыԥхьаӡо дыԥҳәысума, дхаҵоума, ахдырра имазароуп. Адгәыр иҳәан еиԥш, иахьа нас иумоу, иухӡу зегьы, убригьы ауаа идурбозаргьы, ишԥарҳәо, имыцхәны акәымкәа, нас убригьы аҟаҵашьа уақәшәозароуп. Аԥсуа ианакәзаалак, нас, днықәгыла-аақәгыло, ихы пату ақәҵаны, ҳаҭыр ақәҵаны, абас, убриоуп, нас, аԥсуара захьӡу. Ари аԥсшәа идыруеит, аха егьыс, ишԥарҳәо, иҽеилыхны иакәым, нас, аӡӷабцәа роума, аҷкәынцәа роума, уи уажәы аӡәы итәы аҳәара сара усс исымам, аха убрагьы, убри уанҽеилоуҳәогьы, ауаа рахь уанцәырҵуагьы, убрагьы амилаҭ, даҽа тәым милаҭк урылазар, узларылыркааша акы имазароуп аԥсуа дахьыҟазаалакгьы. Абри ахьӡқәа маҷк ацҵоит, иара азҵаарақәа анҳазцәырҵуа, абри аԥсуара иадҳәалоу зегьы ҭоурых иагәылаҵәахуп, са игәасҭахьеит, хаҭала иԥысшәахьеит. Иара ахьӡқәагьы анкьа 5 шықәса ихыҵаанӡа ахәыҷы ахьӡ ирҭаӡомызт. Дзеиԥшраз гәарҭон, ихымҩаԥгашьа гәарҭон, иҟазшьа гәарҭон, уи акәын аԥсуа хьыӡқәа, аӡәы Мышә ихьӡырҵон, аӡәы ҽакы ихьӡырҵон. Аӡә Ҳампал ихьӡырҵон. Иқәнагам ахәыҷы ахьӡқәа ианимоу егьыҟоуп. Духеит, иара имоу ахьӡ иқәнагаӡам, даԥсамхаӡеит ахьӡ. Убыс еиԥш икаҳажьқәаз рацәоуп, убри ҳара ҳархәанчоит. Аҭаацәа аԥсуа хьыӡқәа ирышьҭоуп. Адҵаалоит иара ҳаҩынтә-хынтә, ҳара ҳредакциагьы иадҵаалахьеит. Ашәҟәқәа ҭрыжьхьеит аԥсуа хьыӡқәа зну, нас уа, нас, иуеиԥшымкәа иануп, иузалхар иалухша ыҟоуп, ҳәара аҭахума. Аҟынтәи иашьҭоуп, ишашьҭоу убаратәы иҟоуп, егьыс. Аӡӷабцәа рыхьӡқәа. Аӡӷабцәа рҿы иаҳа имаҷуп, арԥарацәа рыхьӡқәа рҿы иаҳа аԥсуа хьыӡқәа ирышьҭоуп. Уажә хаҭала ҳа ҳтәы уҳәозар, акрызхыҵуа хьыӡқәоуп, ҭоурыхла иаԥсыуа хьыӡқәоуп узҳәаӡом, нас дара рышьаҭақәа урышьҭалозар, иуԥшаауазар, иахынтә иаауа, ма Персиантә иаалап. Аиеи, абас ишьақәгылақәаз хьыӡқәоуп, аха аԥсуаа абри афырхаҵаратә епос аҟынтә иаауа ахьыӡқәа ыҟоуп, егьиуп, нас, аԥсуаа рмифологиа аҟынтә иаауа, уи маҷуп иаҳа, аха убас иҟақәоу уаҳауеит, ҳәара аҭахым, иуаҳауеит, аха абри аҭыԥҳацәа рҿы, ҳаздыруам, Викториа, Александра, егьи абас, абас, абас ирацәоуп. Елизавета. Елизавета, уҳәа уҭахума? Егьи Мариа, даара, даара идыррацәеит, уи убаратәы иаауа. Уажәы сашьа Моҭа диоун ахьӡ иашьҭоуп. Убыс сгәы иаахәеит, сашьа иԥа дысзасит, исеиҳәеит, акы ҳзыбыԥшаар ауа ихьӡ ԥшӡак. Иара Азамаҭ ихьӡуп, иашьа Шабаҭ ихьӡуп, рыхьӡгьы ҳара. Сашьа иԥацәа аӡәы Гәынар ихьӡуп, Гәниа, егьи Анана лыхьӡуп, егьи Насҭа лыхьӡуп. Абри зегьы Инал иԥа иҟынтәи иаҳгеит ашәҟәы аҟынтәи. Изхысҳәаауа, ҳанашьҭала ашәҟәы ахьӡқәа хьӡык збан, аӡәы ихьӡынгьы исымбац, аха исгәаԥхеит, уара. Амзан. Амза анцәахәы, Амзан. Изхысҳәаауа, иҟоуп ахьӡ ԥшӡақәа. Шьалуа Инал-иԥа ишәҟәы абри ахԥатәи ахәыҷы лзыҳәан ҳанашьҭаз, даараӡа игәасҭеит, саԥхьеит иара Кавказ ажәларқәа рыхьӡқәагьы гәасҭеит, иара аԥсуаа ртәы анаҩс, аԥсуаа рыхьӡқәа рнаҩсгьы, ахацәа рыхьӡқәа иалухыша даара ирацәоуп. Аха абыржәы ҳазхәыцуан, Саҭанеи ҳҳәеит, ишьҭаҳҵеит, ишьҭаҳхит аԥсуа хьыӡқәа, ажәытәтәи хьыӡқәа, нас анцәақәа рыхьӡқәагьы. Ихьанҭазар ҟалап Саҭанеи. Ааи, сара ус сгәы иаанагон, мышқәак ааҵыр ахәыҷы дир, нас сара еилыскаауеит илыхьӡатәу, аха ишьҭысхит, иқәсҵеит, ишьҭысхит, иамоут, ани анымаалеит, ари лнымаалеит, аԥсуа хьыӡқәа. Нас усҵәҟьа адокументқәа ҟаҵатәын. Нас иҟоуп ахьӡ бзиақәа, Сариан, Аллагьы уҳәа, абас еиԥш уажәы реиҳараҩык уажәы аҿар ирыхьӡу, аха ҳагарабжьара урҭ ахьӡқәа рацәахеит. Ус, нас лаб иӡбеит абас еиԥш ахьӡ лыҭара. Иаҳҭахын аԥсуа хьыӡ, аха абас еиԥш нас, Асида илыхьӡу? Афина. Сара издыруеит, ну, ԥҳәыс иамоу. Агрекцәагьы ара иҟан, иԥсуоуп уҳәар ҟалоит уажәшьҭа. Аӡӷаб диир, бара илыхьӡ сасҳәеит, аҷкәынцәа сара ирыхьсҵеит. Ара аҷкәынцәа, ари Ҭырқәтәыла ҳазлалахәу ала, нас ус иҳаӡбеит, уахьгьы иџьарымшьо ахьӡқәа, арахьгьы нас ираҳар, уажәы аҭырқәа хьӡ. Уи нас аԥсуа хьыӡқәаӡам, нас ҭоурыхлагьы уахәаԥшуазар, аха нас уа Ҭырқәтәылагьы лассы иуԥылоит урҭ рҩыџьагьы рыхьӡқәа Инали, Ҭемыри, нас Аԥсынгьы. Абри Луман еиҳау, Луман захьӡу дсыздырӡом, нас еиҳау. Еиҵбацәоу дәықәлеит иара ишьҭахь. Сара издыруеит, иара Луман ишьҭахь хҩык Луман рыхьӡ зҵаз, иара ихьӡ иахьыԥшны. Ахьӡ бзиақәа ҭаҳгар, нас. Таиф захьӡу аҷкәын, даараӡа сгәаԥхоит. Таиф, Таиф. Аԥсуара хәдуса, азиацәа реиза, ахрақәа урылсуа, аԥсара уца, уазырҳага, аицыркыга уара. Аԥсуара хәдуса, азиацәа реиза, ахрақәа урылсуа, аԥсара уца, уазырҳага, ахьӡыркыга уара. О, ԥшьынгьы ашьха ухагылоу, аӡытәахәқәа ушхынгылоу, ахрақәа ургәылоу. О, ушахны уаҟа урымоу, аха иушьҭеи ушьҭа уԥшаауеи, хыцәҳантәи сызшәа узаауеи. Аԥсуара хәдуса, азиацәа реиза, ахрақәа урылсуа, аԥсара уца, уазырҳага, ахьӡыркыга уара. О, зызҳәара зымбазгьы ирацәаҩу, узбахьоугьы дара игәыблҩу, иааилакурбоит оумашәа. О, ушахны уаҟа урымоу, аха иушьҭеи ушьҭа уԥшаауеи, хыцәҳантәи сызшәа узаауеи. Аԥсуара хәдуса, азиацәа реиза, ахрақәа урылсуа, аԥсара уца, уазырҳага, ахьӡыркыга уара. Аԥсуара хәдуса, азиацәа реиза, ахрақәа урылсуа, аԥсара уца, уазырҳага, ахьӡыркыга уара. О, ԥшьынгьы ашьха ухагылоу, аӡытәахәқәа ушхынгылоу, ахрақәа ургәылоу. О, ушахны уаҟа урымоу, аха иушьҭеи ушьҭа уԥшаауеи, хыцәҳантәи сызшәа узаауеи. Аҩызцәа, сааҭки бжаки аҟара ҵуеит ҳаицәажәоижьҭеи, аҳәатәы иҵегь ҳамоуп, избоит, аха ихҳаркәшароуп. Исҭахым ҳгәы каҳарц. Аԥсуа ҳәынҭқарра анаҳмоу, нас ҵакыс иамои уаанӡа иҟазгьы, уажәы иҟоугьы, нас иҟалогьы? Абри Рамина даназҵаа, аамҭазтәи аԥсуа дзеиԥшрои ҳәа, хпунктк ааит схаҿы, акы бызшәа здыруа, ҩба адырра, хԥа аламыс. Шәара шәгәаанагарала иааркьаҿ-ааркьаҿны, аха хәыҷык гәыӷрак ҳазҭаша акы. Гәыӷра ҳамамзар, ҩнгьы тәыла ҳцомызт, ҳрацәҳауамызт, нас агәыӷра ҳамоуп азыҳәаноуп, абри ицо аамҭа ҳахьӡарц, иаҳцәымцарц убри ҳзаҿу. Егьи, исҳәарц исҭахыз, Адгәыр ус иҳәеит, абри ашкол аҿы иҳәеит, ахәыҷы ашкол ахь дцеижьҭеи, убри игәы иалоуп аԥсшәа ахьимаҳауа. Са сгәы иалоуп абри аҭаацәарақәа рҿы саннеилак, убра аԥсшәа ахьысмаҳауа. Сара сҿы акәым, аҩны нас сасра, сыуа, сҭынха, сҩыза, сықәла зҳәаз еиԥш, рҿы саннеилак, аҭаацәараҿы, убра иахьысмаҳауа аԥсшәа, убри иаҳагьы игәнызгоит адәахьы исаҳауа аасҭа. Алхас, алкаа. Сара абас рекомендациақәак раҳасабала исҳәоит. Ԥхьанӡа исымҳәаз абри азакәан ала сзалагаз, ихадоу азакәан аҿы иануп. Иара убас иануп, Аԥсны атәыла уаҩы дызусҭазаалакгьы аԥсуа бызшәа идыруазароуп. Уи акы, идыруазароуп, ихы иаирхәазароуп. Ҩба еиуеиԥшым аусбарҭақәа изакәызаалакгьы, жәлар реизароума, ирҭ аусбарҭақәа роума, ахеилакқәа роума, зехьынџьара аус зуа зегьы урҭгьы бызшәа рдыруазароуп, рхы иадырхәозароуп. Уи уажәы ус уҳаԥхьаӡозар ауеит, арҭ азакәанқәа ус зымуа ауп, цқьа ус зымуа ауп, аха иаҳхаҳмыршҭыроуп, ҳара аибашьра ду иаҳхаҳгаз ала макьана аҳәынҭқарра ашьапы ақәгылара иаҿуп, уи иахьа ус иҟазаргьы, мышкымзар, знымзар зны, абарҭ азакәанқәагьы ишахәҭоу аусура иалагоит. Убри аҟынтәи аҭаацәарахьгьы схы сырхарц сҭахуп, иаҳҭахым убыс мышкызны арҭ азакәанқәа усура иалагоит. Усҟан ухәыҷы џьаргьы дхәарҭамкәа дҟалоит, абызшәа изымдырыр даара дхьысҳахоит. Иахьа иҭаху аусурҭа имоур ауеит, даҽа проблемақәак иоур ауеит, убри аҟынтәи, убри аганахьалагьы ргәы рҽанысҵар сҭахуп. Иахьа ус иоуп, аха ус аамҭа есымша ицаӡом. Шәақәымгәыӷын. Уи акы. Азакәан аус ахьамуа. Уи акы. Аҩбатәи иҟоуп аҭаацәа абызшәа здыруа, аха иахәҭоуп ҳәа зымԥхьаӡо, убарҭ рахь схы сырханы аҳәара ҟасҵар сҭахуп. Шәара ижәдыруазар, абызшәа ирымшәымхын, убри изы аҭагылазаашьа шәхәыҷқәа абызшәа рҵартә азыҳәан. Шәара ишәылшоит, иҟашәҵар шәылшоит, аха убри азыҳәан аҳәара ҟасҵоит. Акы, ҩба, аҩбатәи агәыԥ ахь еидыскыло, иҟоуп аҭаацәа ирҭахуп, аха дара ирыздырӡом, еиуеиԥшым амзызқәа ирыхҟьаны, рҭаацәа идыдмырҵеит, даҽа проблемак, иахьынхоз аӡәгьы издырам, иаҳҳәап, еиуеиԥшым амзызқәа ирыхҟьаны, убырҭ ирымазар алшара, иаҳҳәап, ахәыҷы абызшәа иҵар рҭахызар, абызшәа аҵара ишьҭра аҭахӡам. Иара дышьтәуп, иаҳҳәап, ахәыҷы игәаԥхоит асахьаҭыхра. Дышәыԥшаа убри азы арҵаҩы асахьаҭыхра илырҵоит, аха иаҟалҵо зегьы аԥсышәала диацәажәоит, убри ахәыҷы изыҳәан убри арҵаҩы даҽа бызшәак лыздырӡом. Убри абызшәа агәылагалара ахьӡуп, абри абасҟацәагьы изысгәалашәаз. Арҵаҩы ауаҩы ахәыҷы аус идызуло, иаҳҳәап, алогопед. Сеиҳабы изыҳәан алогопед санлышьҭаз, санишьҭаз уама, ԥсышәала ицәажәо слышьҭан. Дысзыԥшаауамызт, нас дсыԥшааит. Уи ла лакәхап, даараӡа аус идылулон ибзианы. Мамоу, дахьцалакгьы, дахьназгалакгьы ахәыҷы, есымша убри сара сзыҳәан иԥҟаран, аус идызуло аԥсышәала аус идыруларц азыҳәан. Насгьы абри азҵаара аҭак ҟаҵо исҳәарц исҭаху уажәы, ашьыжь ахәыҷқәа ахәыҷбаҳчахь ма ашкол ахь ианаҳго, аԥсуа музыка наҿаҳгоит, мама амузыка ҿакылҳәоит, Лиза, уи усгьы лашьа иаасҭа иаҳагьы дласуп. Нас ҳаззыӡырҩуа раԥхьаӡа инаргыланы иаҿаҳгоит, Ох, шьыри, наныкьара. Уи амҩа ҳақәуп, убри ашәа ҳҳәоит, даараӡа иаҳгәаԥхоит, сара сгәы быжәы-быжәы сыцԥраауеит, избан акәзар, сара убриаҟара сгәы иагьарԥшаауеит, убриаҟара сыԥсҭазаара, ишԥасҳәаро, ну, сгәырӷьоит. Сгәырӷьоит ахәыҷқәа рбызшәа ахьырҭаху, аԥсуашәа ахьыргәаԥхо, иахацырҳәо, насгьы иаҳәо ахьеилыркаауа. Убри даараӡа сара сзы акраҵанакуеит. Уажәы зегьы, зхәыҷқәа аԥсшәа ззымдыруагьы гәыбӷан рыҭо сара акагьы сзыҳәаӡом, аха раԥхьаӡа инаргыланы сара сгәы сзырхьо, иаҳҳәап, ахәыҷбаҳча аҿы агәыԥ ахь ҳахьныҟәо аԥсуа гәыԥуп. Иҟами аҭаацәара, ҳхәыҷқәа аԥсшәа рҵап, аԥсуа гәыԥ ахь иҳашьҭып, аԥсшәа здыруа уа иҟоуп ҳәа. Аха убри аан сара схәыҷы изыҳәан уи хәыҷык, ишԥасҳәари, ну, иҿиара иаԥырхагахоит. Избан акәзар, аԥсшәа здыруа дааир иаҳагьы еиӷьми, сара аџьабаа идызбалоит сара схәыҷы, егьырҭ срықәгәыӷӡом. Раԥхьаӡа инаргыланы ҳара аԥсуаа еилаҳкаар акәу, ҳара ҳхы ҳақәгәыӷроуп. Ҳхы ҳақәгәыӷроуп, иаҳмырԥхашьароуп, насгьы еилаҳкаароуп абри адунеи аҿы ҳара ҳа ҳада аӡәгьы ҳхы, ну, ҳхы ҳҭахымхар, аӡәгьы ҳаиҭахӡам, абарҭ аԥсуаауп, иԥшӡоуп, ус иҟаӡам, ари аԥсҭазаара ҽакала ишьақәгылоуп. Ҳкультура иаҳагьы, ишԥасҳәари, иҭбаахарц азы, ҳашьҭахьҟа инымхарц азыҳәан, иара ҳбызшәа иаҳагьы иҿиарц азыҳәан, ҳара ус адаҳулароуп. Доусы излаҳалшо ала хәыҷы-хәыҷла. Бажәақәа сдырхәыцит. Иахьантәарак ҳазлацәажәо иароуп, нас, иахшьалак, аҳасабала ишәҳәаз азҵаара аҭак ҟаҵо, ҳажәа еиҭаҳҳәозаргьы, хаҭала сажәа еиҭасҳәозаргьы, аԥсуа культура ашҭаҿ ҳаҟами, акультура ахаҭа закәу зегьы ижәдыруеит. Аԥсуа бызшәа, ахатәы бызшәа нацым, уи егьаанагаӡом. Убри аҟынтәи абри иҟаҵатәу, иҟаҵатәуп, ҟаҵатәуп, ауп, уп, уп, зегьы иаҳдыруеит. Ишыҟаҵатәу, уи Аха иҟазҵо дмаҷхеит. Ишыҟаҵатәу, сара уи аганахьала сыспециалистӡам, аха нас сыҩнаҭаҿы аус аниуа нахыс лҵшәак алҵыр ҟалоит, ҳәара аҭахума. Егьи абжьара иара абызшәа ахаҭа ахархәара иоурц азы Аԥсны, мамзаргьы, нас, аҭҵаарақәак ыҟоуп, иҵегьы иаҳа иҭҵааны, абри аԥсихологиала знеишьа аҭаны, еиқәырханы, егьи абри лҵшәак алҵоит ҳәа абас иҿыӷәӷәала аӡәы иҳәогьы убас ишыҟаҵатәу ҳәа са исмаҳацт. Иҟаҵатәу апроблема шыҟоу атәы ҳҳәоит, аха уажәы ара ҩажәалагала бзиақәа ҟаҵан. Абас еиԥш абри атема иазааигәоу еиҳа методика аганахьалоума, егьысума, еиҳа убырҭ хәыҷык амҩа рыҭатәуп, иара ԥышәарак, ԥышәара, иԥышәазар, иҟанаҵо алҵшәа анализ азызуа аӡәы дҩықәгылан ажәахә ҟаиҵо агьу, абас убри аҩызагьы са изымбацт, исмаҳацт. Нас сара исцәуадаҩуп уи ахәшьара аҭара, сара стәыла уаҩуп, исҭахуп ахәыҷқәа, Аԥсны иқәынхо зегьы рхатәы бызшәала ицәажәаларц, нас даҽа факторк ыҟоуп, ҳәара аҭахума, нас араҟа еиуеиԥшым амилаҭқәа нхоит азыҳәан абри ахархәагатә бызшәа, анҭыҵ аурыс бызшәа аханатәгьы иҟан, уи зеицәааӡарызеи, иҟагәышьан. Аха аԥсуаа иахьа иаҳа ҳрацәоуп Аҟәа, хыԥхьаӡарала иаҳҳәозар. Аха убри амч амазар сҭахуп, ҳәарада. Иҟало ҳбап, агәкажьра аҭахӡам, ара шәажәа иалҵны ишәҳәон, акгьы каҳажьӡом. Иаҳҭахыми, иахьԥшым ҳәынҭқарраны ҳаҟами, иахьԥшым аҳәынҭқарраҿы ахатәы бызшәа анаҳамҳәа, ҳахьԥшымрагьы иацрасуеит уи, ҳахьԥшымрагь ланарҟәуеит уи. Ахатәы бызшәа анаҳзымҳәа нахыс. Аԥсуаа, аԥсуа ҳәынҭқарра ҳәа иҟоуп, излацәажәо абызшәа ҳәа аӡәы дадҵааларгьы рыбызшәа рымаӡам, иарбан хьԥшыму ҳәынҭқарроу иҳаргыло? Абри ҳара аиҳабацәа, абри апроблемахь абас глобалла ҳазнеиуеит, абри даараӡа иуадаҩушәа ҳгәы иабаны, апрограммақәа изныкымкәа, иҩынтәымкәа абарҭ 25 шықәса инеиԥынкыланы акомитет, нас еиуеиԥшым иаԥырҵо убри знапы алаку, убри зегьы иаҿуп, нас убас сгәы иабоит. Иаҳзеилкааӡом ахәыҷқәа рыҿиараан, нас абызшәа рдырырц азыҳәан. Баша аулица ахьӡ аԥсышәала иахьанугьы акыр шаҵанакуа. Ҳара иҳазгәаҭаӡом, аха дара рзгьы уи акраҵанакуеит. Сара стәы, Кәыҵниа имҩа ҳәа иҟами ҳҳәап, Квициниа ҳәа иануп, ус дсазҵаауеит, избан Квициниа, Кәыҵниа ҳауп аԥсышәала. Иҩидраауа далагеит. Убас аулицақәа зегьы дызусҭада Дбар, дызусҭада Лакоба, убри ҳа иҳазгәамҭо, абас урысшәала иуҳәозар, мелочи, дара рзы краҵанакуеит. Иаҳҳәап, џьара кыдҩыларак ыҟазаргьы, дара уи илаԥхьоит, иргәаладыршәоит. Иара Шьышь Нани аԥсуа телехәаԥшраҿы ҳара ҳаныхәыҷыз, Шьышь Нани ашәа иахьа уажәраанӡагьы ажәақәа ҳгәалашәоит, Рамина, баргьы, иара уажәгьы уи ицоит ахәылбыҽха, ахәыҷқәа ахәаԥшуеит, ажәақәагьы ргәалашәоит. Ҳара ҳазышьцылаз дара рзы иҿыцуп. Уигьы абызшәа шьҭнахуеит. Ааи, убас сгәы иаанагоит, ҳара азҿлымҳара заҳҭо иаҳагьы абас глобалла ҳазнеиуеит, уигьы иашазар ҟалап, аха абни иҳазгәамҭақәогьы ыҟоуп хәыҷы-хәыҷла. Убырҭ иаҳагьы уигьы иацклаԥштәуп акәхап. Абри нас, сара ишԥасҳәари, сҩызцәа, сықәлацәа иахьеи уахеи сызлагылоу, схәыҷқәа аԥсшәа ззымдыруа рахь схы нарханы исҳәарц исҭаху, аҭакԥхықәра ҳхәыҷқәа рааӡараҿы акәым, нас уи зегьы ибзианы ирааӡоит, уи хымԥада гәыҩбара сызцәырнагаӡом, аха абызшәа дырҵараҿы аҭакԥхықәра ҳара ҳхахьы иаҳгап, иадҳамҵап ахәыҷбаҳча, ателехәаԥшра, дызусҭазаалакгьы аӡәгьы идҳамҵап, ҳара имаҷны ишәдыруазаргьы, 10-ҟа ракәзаргьы, 15, 10 ракәзаргьы, шәара ижәдыруа шәхәыҷқәа шәара ирышәҭ. Уи нас економистрахь даннеилак, убранӡа, ишԥарҳәо, дахьӡартә еиԥш иаҳзыҟаҵаӡом, избанзар, Уи ашкол қәранӡатәи ауп, аиеи, сзацәажәо. Аиеи, ашкол қәранӡатәи, аиеи. Избанзар, арҵаҩы 30-ҩык, 40-ҩык ахьеилатәоу ахәыҷқәа абни абызшәа ззымдыруа дшырҿу, иҟалҵаран иҟоу лус, иналыгӡаран иҟоу лыплан дзахьӡаӡом азыҳәаны ҳаицхыраап. Уи хымԥада нас арҵаҩгьы, ашколгьы, ахәыҷбаҳчагьы зегьы ахәароуп, аха раԥхьа, зегь раԥхьа иргылан ахәыҷқәа абызшәа рызҭо ан лоуп нас. Аб, абду, анду уи нас. Абри абызшәа маҷынгьы издыруа, иацәыԥхашьаны изымҳәо, убырҭ ламырҟәыкәа, убырҭ ҳаарыхар бзиоуп. Рбызшәа агәра дҳаргартә иҟаҳҵар бзиоуп. Зны-зынла убыс иҟоуп, еиҳараӡакгьы ателехәаԥшраҿы аус зуа ижәдыруеит. Аԥсышәала сызцәажәом, атерминологиа сыздырӡом ҳәа рҳәоит, иацәыԥхашьаны, аха убри аан роурысшәагьы уеизгьы-уеизгьы уахыҽхәартәгьы иҟам, иԥсыҽуп. Уҽалажьны ухатәы бызшәала уцәажәарц уаҿуп ҳәа иҟоу, убригьы ҳизхьаԥшып. Абри уааҵаҽырбан, сара абри исҭахын еснагь абас. Абри адәахьы санныҟәо, абри сара абри аԥшаҳәаҿоума саннеиуагьы, абри аԥсышәала санцәажәо саҵаҽырбан, абас сгәы ҭыԥраауеит, абыржәы-быржәы сышьҭыԥраауеит. Бзиа иббо, бзиа агәыбылра избоит, сгәы зыбылуеит. Убри агәыбылра рызцәыргатәуп, ргәаӷ сымоуп аҭаацәа изӡаӡом. Зхәыҷқәа аԥсшәа зыдмырҵаз, шәзакәытә патриотцәои шәара? Исашәҳәеи? Ишәыхьи Аԥсны шәиизар, ҩҳәоук шәзымҳәо, ишәыхьи? Шәааҟәымҵӡакәа шәыҩуа арепетиторцәа рахь иныҟәыжәгоит. Иреиӷьу амаҭәа дара рзыҳәан шәара шәашьҭоуп. Аԥсшәа еилыркаауа, иаҳҳәап, Гогәуа ибызшәа рзымҳәозаргьы, ирҭаху иалацәажәартә изышәзыҟамҵои? Анацәа, абацәа, абызшәа шәара шәыхшара дырҵара шшәылшо здыруеит. Издыруеит, ма шәаашьоит, ма ишәҭахӡам. Шәиашоуп, шәиашоуп, ан. Са сҿы ус иаҟан, са издыруан абызшәа, ахәыҷқәа ран илыздырӡомызт. Аи, ус акәӡам ишаасҵаз. Са ус сыӡбеит, лареи сареи ҳазлацәажәо абызшәа иаҳа иҵаулоуп, иаҳа иҭбаауп. Аҟынтәи салаган, иуадаҩхеит, иалымҵит, саҟәыҵит. Нас ахәыҷқәа анаала ус сыӡбеит, ахәыҷқәа идсырҵоит, ахәыҷқәа ран идлырҵоит. Убри азнеишьа илдырҵоит, лара. Илдырҵоит, азнеишьа иаҳа еиӷьуп, избанзар, ахәыҷқәа ианырдыруа, ари исуӡом, урысшәала драцәажәар, жәак лҳәаргьы исуӡом, аха ахәыҷқәа рбызшәа иаҳа имариами, аманҭ ахәыҷқәа еизҳауа имцо, ашкол иҭалоит, ахәыҷбаҳча иалго, рбызшәа иаҳа еизҳацыԥхьаӡа, рангьы лбызшәа еизҳауа ицо. Еицырҵеит. Аиеи, абыржәы арашәа иҟоуп абыржәы. Азныказ зынӡаск илаҳаӡомызт адыррадагьы. Изҭаху саргьы Убри хәшәыс иамоуп, убригьы. Лаша Коӷониа, иара нас ақалақь аҿы диит, дааӡеит, Урыстәыла аҵара дцан 14 шықәса шихыҵуаз, аха абыржәы ихәыҷы иԥшәмагьы ибзианы илыздырӡом аԥсшәа. Аха илдыруа ахәыҷы ала жәак урысшәала иалҳәаӡом ахәыҷы, унеи, уааи, Лиова, утәа, угыл, абни дахьылыгӡоит илдыруа абызшәа. Имаҷны илдыруеит, убри калмыжьыр еицеизҳалоит. Иҭабуп аамҭа ԥшааны шәахьааиз, шәеилахоуп, аусқәа шәымоуп, аха уеизгьы ҳаицәажәара аӡәык, ҩыџьак, хәҩык архәыцыр, уигьы ҳацәгьам ҳәа исыԥхьаӡоит. Иҭабуп даараӡа, аԥсуа культура ашҭа еснагь агәашәқәа артуп. Абзиараз. Гәыразла иааиуа уа бзиала шәаабеит.